jalqabeera kunoo. Harka fuune daawwattootaa fi dhaggeeffattoota sagalee Ameerikaa bakka jirtan maratti baga nagaa taatanii sagaleen Ameerikaa sagantaan afaan Oromoo televezyiiniidhaan fi raadiyooniidhaan akkasumas toora miidiyaa hawaasaatiin magaalaa Waashinten DC irraa kan isin dabarsu qophii guyyaa har'aa fulbaana 24 bara 2026 qabatee dhiyaatee jira. Akka Itiyoophiyaatti immoo fulbaana 14 2017 jechuudha. Galgala kana kan isin keessummeessu Anbafqaaduu Morodaati. Qophii keenya galgala kanaa keessatti baqattoonni Itiyoophiyaa keessa jiranu kaardii eenyummaa kan dijitaalaa argachuu isaanii meeshaa waraanaa Masirirraa gara Somaaliyaatti fe'ame ilaalchisee ibsa Itiyoophiyaanii fi Masir baasan. Qajeelfama ministeerri geejjibaatii fi loojistikaa Itiyoophiyaa kenne mormii argachuusaa yookaan mormamuusaa akkasumas qophii torbanii waa'ee uummata Oromoo dabalatee gabaasaalee dhimmoota adda addaa irratti xiyyeeffatan harkaa qabna. Amma xumura sagantaa keenyaatti akka nu wajjiniin turtanu isin affeera. Amma gara oduutti darbina. Tuujubee horaati. Mootummaan Itiyoophiyaa UNHCR waliin ta'uudhaan baatii bitootessaa jalqabee biyyattii naannolee adda addaa keessatti baqattoota argamaniif kaardii eenyummaa dijitaalawaa kennaa ka jiru yoo ta'u adeemsa kanaaf deeggarsa gochaa ka jiru jaarmiyaan baqattoota akka tokkummaa mootummootaa UNHCR beeksiseera. Jaarmichi kibxata har'aa jechuun fulbaana 15 bara 2017 akka lakkoofsa Itiyoophiyaatti ibsasaa kabaatii hagayyaa baaseen Finfinnee keessatti baatilee sadiif yaalii gochuun hojiin jalqabame yeroo ammaa naannolee Amaaraa, Beenishaangul Gumuziif Somaaliyaatti babal'ate kaardiin eenyummaa dijitaalawaan baqattoota 9,600 kennamuun ibsameera. Yeroo ammaa adeemsi kaardii eenyummaa kennuu kanaa naannoo Somaalee keessatti kennamaa ka jiru yoo ta'u naannoo sanarraa yaada isaanii ka kennan daayirektara tajaajila eegumsa baqattootaaf baqaa deebii dhaabaa lammeessaa waa'ee adeemsa itti fufee jirullee ibsaniiru. Baqattoota kanaaf adeemsi kaardiin eenyummaa dijitaalawaa kennamuu kan ajaa'ibsiifate UNHCR kaka'umsi kun eegumsi baqattootaa galmee sirnaan qabamuu gama cimsuutiin Itiyoophiyaan waltajjii baqattootaa akka sadarkaa addunyaaf cicha isheen qabdu kan mul'isu jedhee jira. Kaardiin eenyummaa dijitaalawaa kun baqattoonni dirqisiisamanii biyya ofiitti akka hin deebisamneef callisanii hidhamuurraa kan oolchu yoo ta'u tajaajila hawaasaa kan akka fayyaaf barnoota fakkaatan akka argatan kan dandeessisuudha. Itti dabaluudhaanis baqattoonni herrega baankii akka banatan hojii daldalaa akka hojjetaniif sochiiwwan dinagdee keessatti akka hirmaatan kan dandeessisu ta'uu UNHCR'if ragaaleen tajaajila baqattootaaf baqaa deebii kan Itiyoophiyaa mul'isanii jiru. Galmeessuu baqattootaaf kaardii kana kennuun saffisaa waan hin turreef lakkoofsi isaanii dabalaa kan dhufe baqattoonni rakkoo adda addaaf saaxilamaa jiraachuu kana dura gabaasuun keenya ni yaadatama. Yeroo ammaa Itiyoophiyaa keessatti baqattootaaf kanneen dahata siyaasaa gaafatan miliyoona 1 ol ni argamu jedhamee kan tilmaamamu yoo ta'u baqattoonni martinuu kaardii eenyummaa dijitaalawaa akka argatan gochuuf karoorsamuu isaallee daayirektara tajaajila eegumsa baqattootaaf baqaa deebii dhaabaa lammeessaa ibsaniiru jechuudhaan Kennedy Abaata gabaaseera. Federeeshiniin hojjechiistota geejjibaa Itiyoophiyaa qajeelfama ministeera geejjibaatii fi loojistikaa Itiyoophiyaa irraa ba'e mormee jira. Murtoonni yookaan qajeelfamni ministeerichi dhiyeenya kana hojiirra oolchuu jalqabe kuni konkolaattonni fe'iisaa waggaa 30 olii tajaajilan hojjeta buufata doonii Jibuutiitii fi akkasumas buufataalee doonii daangaa biyyaatii ala jiran irraa akka fe'iisa hin feene kan dhorkuudha. Dhimma kana irratti sagalee Ameerikaatti kan dubbatan Prezidaantiin Federeeshinichaa obbo Birhaanee Zaruu ministeerichi murtoo isaa kana yoo irra deebi'ee hin ilaalu ta'e oliyyannoo isaanii gara muummicha ministeeraatti akka dhiyeessanu himanii jiru. Hoggansa Federeeshinichaa keessaa tokko kan ta'an obbo Dajanee Luuccee ibsa sagalee Ameerikaatiif kennaniin murtoon darbe kan ilaallatu konkolaattota mootoraadhaan socho'an ittuu ta'ee jiru. Harkifattoonni warri harkifamanii deemanu jechuudha. Mootora hin qabnes akka hojiirra hin oolle ajajamuun isaa sirri akka hin taane himaniiru. Akka obbo Birhaanee Zaruu dabalanii jedhanitti
qajeelfama mootummaa kanaanii konkolaattonni 1,500 hojiirraa ala ta'uudhaaf deemaa jiru. Dhimma kanarratti ministeera geejjibaatii fi loojistikaa Itiyoophiyaa irraa deebii argachuudhaaf yaaliin taasifame akka hin milkoofne Gabra Mikaa'el Gabramadiintu gabaase. Yommuu gara oduu biraatti darbin immoo Itiyoophiyaan meeshaa waraanaa Somaaliyaatti Ijiptarraa ergame ilaalchisee yaaddoo qabdu ibsitee jirti. Masir gama isheetiin meeshaan sun ergama qaama waliigaltee ittisaa Somaaliyaadhaa wajjiniin taasifteetti jetteetti oduu kana tuujubeen bal'inaan harkaa qabdi. Ministiriin dhimma alaa Itiyoophiyaa Taayyaa Asqasillaasee meeshaa waraanaa haaraa Masriin dhuma torban darbee gara Somaaliyaatti ergite ilaalchisee yaaddoo qaban ibsaniiru. Taayyeen dhiyeessiin meeshaa waraanaa humnoota alaatiin taasifamu nageenya laaffataa kana daran hammeessee dhumarratti immoo harka shororkeessota Somaaliyaa keessa seena jechuu isaanii himameera. Akka dhaabbate oduu mootummaa Itiyoophiyaa gabaasetti Taayyeen yaada kana akka kennan tokkummaa mootummootaatti dhimmootii nageenyaaf siyaasaaf ittaantuu muummittii barreessituu kata'an Roosmarii De Kaarloo waliin Niiyork keessatti innaa wal arganitti. Yaada Taayyee ilaalchisee deebiin hatattamaa Somaaliyaa irraa kenname hin jiru. Garuu ministiriin ittisaa Abdulqaadir Mohammad Nuur suraa isaaniif kan ajajaan waraanaa Somaaliyaa Jeneraal Ibrahim Sheek Muhaddiin buufata doonii Maqdishootti doonii alaabaa Masrii ofirraa qabdurraa innaa meeshaan buufamu ilaalaa jiraachuu isaanii fuula feesbuukii isaanii irratti maxxansaniiru. Kunis kan dhaga'ame Itiyoophiyaan Somaalilaand waliin waliigaltee falmisiisaa ta'e irratti wal dhibdee naannoo sanatti uumamerraan kan ka'e mootummaan Masrii erga meeshaa waraanaa gara Somaaliyaatti erguusaa mirkaneessee booda. Dubbiimaan ministirii dhimma alaa Masrii Tamiim Kalaaf meeshaa waraanaa dilbata darbe Maqdishoo gahuu mirkaneessaniiru. Somaaliyaaf nagaaf tasgabbii shororkeessummaatti duuluu abbaa biyyummaa ishee eeguu tokkummaaf kabajaa naannoo ishee eeguu ka jedhuun deeggarsa waraanaa Masriin ergite Somaaliyaan dandeettii ishee akka ijaarrattuuf tattaaffii isheen gootuu jechuudhaan Kalaaf ibsa isaaniin beeksisaniiru. Somaaliyaan dhiyeenya Masrii waliin waliigaltee ittisaa mallatteessiteetti. Somaaliyaan loltoonni Itiyoophiyaa baatii muddee qabee biyya ishee akka gadhiisan kan barbaaddu yoo ta'u Masriin immoo kan gurmuu ce'umsaa akka gamtaa Afrikaa Somaaliyaa keessaa bakka bu'u gurmuu haaraa keessaa qooda akka qabaattu barbaaddi. Ministiriin dhimma alaa Itiyoophiyaa Taayyaa Asqasillaasee gurmuu haaraa kan amajjii bara 2025 hojii jalqabuuf jiru ilaalchisee yaada kennaniiru. Dhaabbati oduu Itiyoophiyaa akka gabaasetti Taayyeen gurmuu ce'umsaa sana booda kan murtaa'u murteen kamiyyuu gama hundaan gurmuun kun aangoonsaa guddinni isaa hagam akka ta'eef faayinaansiif qindoomina isaa ofitti kan haammatu ta'uu qaba jedhan. Mootummaan Taanzaaniyaa hoggantoota garee mormitootaa to'annoo jala oolchee ture gadhiisee jira. Hiriirri mormii kamiyyuu garuu akka biyyattii keessatti hin taasifamne dhorkameera. Oduun kunis kunuutu bal'inaan. Hoogganoonni garee mormituu Taanzaaniyaa beekamoon erga mormii uummataa Daaree Salaam keessatti geggeessame dhorkuuf poolisiidhaan to'annaa jala oolanii booda wixata kaleessaa galgala gadhiifamuu isaanii paartiin isaanii ibsee jira. Uggurri sirnaa kaa'amus paartiin mormituu Chaadeemaa miseensonni isaa humnootii nagaa eegumsaan ukkaamsamanii butamuudhaan ajjeefaman jedhee booda hiriirri mormii sun akka itti fufu dhaadate. Poolisiin guutuu magaalattii keessaa walgahii geggeessamu ittisuuf ujummoo bishaanii qopheessee eegaa akka ture yoo ta'u dura taa'aan paartii Chaadeemaa Firiimaan Mboo'eef ittaanaan isaanii Tunduu Liisuu battala kanneen biroo 10 waliin to'annaa jala oolan. Wixata galgala paartichi fuula miidiyaa hawaasaa X irratti akka beeksisetti Mboo'eef Liisuu akkasumas miseensonni paartichaa gameeyyiin wabiidhaan gadhiisamaniiru. Haa ta'u malee Mboo'een hanga miseensonni kanneen biroof deeggartoonni isaanii wabiidhaan gadhiisamanitti buufata poolisii turuuf murteessuu isaanii Chaadeemaan beeksisee jira. Paartichi mootummaan Prezidaant Saami'aa Uluuhuu Hasan akkuma Prezidaantii isa dura ture kan Joon Maakfuulii biyyattii keessatti tooftaadhaan hacuuccaa geggeessuutti deebisee jechuun himate. Hasan aangoo ka qabatan bitootessa bara 2021 du'a akka tasaa kan Maakfuulii booda yoo ta'u duraan ilaalcha madaalawaa kan qabuuf hiriira mormitootaaf miidiyaarra uggura ture kan kaasu fakkaata ture. Mboo'een hiriira mormii geggeessuun mirga heerri nuuf kenne yoo ta'u poolisiin humna ammaa ba'aa gargaaramuudhaan uummata doorsisee walabummaa keenya ukkaamse jechuudhaan wixata utuu poolisiidhaan hin fudhatamin dura tuuta oduuf ibsa kennuu isaanii viidiyoo marsariitii paartii isaanii irratti maxxansamerraa hubachuun danda'ameera.
gareeleen mirga namaaf yuunaayitid isteetsiin dabalatee mootummoonni gama dhiyaa filannoo naannoo kan baatii sadaasaa keessaa akkasumas filannoon waliigalaa xumura bara 2025 geggeessamuu dura hacuuccaan jiru haara'uusaa qeeqaniiru. Hayyee amma immoo gara gabaasaalee keenya birootti darbinaa pirezidaantiin yuunaayitid isteetsi joo baayideniin haasaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii irratti guyyaa har'aa dhageessisaniin walitti bu'iinsi Sudaanii fi Giddu-galeessa Bahaa keessa jiru dhaabbachuu akka qabu waamicha dabarsaniiru. Gabaasni kun kunooti bal'inaan. Prezidaantiin yuunaayitid isteetsi joo baayiden gareeleen Sudaan kanneen wal waraanan lola biyyattii mancaase akka dhaaban gaafataniiru. Baayiden kana ka dubbatan baniinsa gumii waliigalaa ka tokkummaa mootummoota 79ffaa irratti kibxata har'aa haasaa dhageessisaniin ture. Sudaan keessatti haalli gargaarsa namoomaa hammaataa dhufuun uummanni miliyoonni 8 qarqara beelaa akka jiraatuuf saaxile jedhan. The world needs to stop arming the generals, to speak with one voice and tell them, stop tearing your country apart. Stop blocking aid to the Sudanese people. Addunyaan jeneraalota sana hidhachiisuu dhiisuu qaba. Sagalee tokkoon dhaabbachuudhaan biyya keessan mancaasuu dhaabaa jedha. Gargaarsa uummata Sudaaniif taasifamu ugguruu dhaabaa. Lola kana dhaabaa. Yuukireeniin ilaalchisee Baayiden akka jedhanitti Raashaan Yuukireeniin barbadeessuuf neetoo dadhabsiisuu hin dandeenye. Yuukireen lola kana akka injifattu akkasumas walabummaa ishee akka eegsistu yuunaayitid isteetsi deeggarsa gootu kan itti fuftu ta'uu waadaa seenaniiru. Rakkoo giddugaleessa bahaa keessaa ilaalchisuun Baayiden waamicha isaanii kan lola dhaabuu irra deebi'aniiru. I put forward with Qatar and Egypt a ceasefire and hostage deal. It's been endorsed by the UN Security Council. Qaatarii fi Masrii wajjiniin lola dhaabinsaa fi dhimma eeggatamtootaa dhiyeesseen jira. Golli naga eegumsaa kan tokkummaa mootummootaa raggaasiseera. Gareeleen waliigaltee kana yeroon xumuranii eeggatamtoota gara qe'ee isaaniitti deebisanii fi nageenya Israa'elii fi Gaazaa Hamaas irraa walaba taate itti mirkaneessuun amma. Baayiden itti dabaluudhaan baatii adoolessaa keessa dorgommii pirezidantummaa Ameerikaa keessaa ba'uuf murtii irra ga'an illee hoogganoota addunyaaf ibsaniiru. It was a difficult decision. Being president has been the honor of my life. There's so much more I want to get done. As much as I love the job. Murtoo ulfaataa ture. Pirezidaantii ta'uun kabaja jireenya kootiiti. Kanan gochuu fedhu waan hedduu jira. Garuu akkuma nujicha jaalladhu biyya koos nan jaalladha. Tajaajila uummataa waggaa 50 booda dhaloonni haaraan yeroon biyya koo fuulduratti tarkaanfachiisu amma jedheen murteesse. Hooggantoota michoota koo aangoorra turuu caalaa daran waan barbaachisu akka jiru dagachuu hin qabnu. Kan caalaa barbaachisu uummata keessani. Hoogganoonni addunyaa kanneen biroon sa'aatiileef guyyoota taanan keessa haasaa dhageessisu jedhamee eegama. Ministiriin dhimma alaa Itiyoophiyaa Taayyaas Qasillaasee, muummicha ministeeraa Eertiraa Osmaan Saaleef, muummichi ministeeraa Somaaliyaa Hamza Abdibaarree hoogganoota naannoo gumii kanarratti argaman keessaati. Oduun galgala kanaaf qabnu kanuma. Hayyee gabaasa keenya itti fufnee jirraa uummata yuunaayitid isteetsi keessaa 200 kan ta'u musliima. Garuu dhiibbaan humni kun filannoo yuunaayitid isteetsi irratti taasisaa deemaa jiru dabalee jira. Keessumaa lola Gaazaa keessatti taasifamaa jiruun wal qabate. Gabaasni Keeni Farabu'aa dhimma kana irratti qopheessite akka taanutti isinii dhiyaata waliin haqaqasu. Kutaa Illinois magaala Chicaagoo bakka Bridgeview jedhamu yookiin Palestaayinii xiqqoo jedhamee beekamu keessatti hojjettoonni qaawwaa boqonnaa malee namoottan daldalaa Palestaayinootaatiif buna raabsu. Diinaa Itmahaanii sagalee kennitoota magaala Illinois keessaa ishee tokko. Akkana jetti waa'ee naannoo sana. Naannoo kanatti bakka fedhe yoo deemte uummata musliimaa ifatti argita. Diinaa Itmahaanii mana barumsaa musliimotaa Illinois keessa jiru keessatti barsiistuudha. Filannoo alanaa keessatti wanti isee fi ijoo ta'e lola Israa'elii fi garee Hamaasii
isa Yuunaayitid Isteetsi shororkeessummaatti farrajde gidduutti taasifamaa jiru dhaabsisuudha. To win my vote, I would have to see a commitment. Sagalee koo kennuu dura duguuggaan sanyii akka tattamaan dhaabbatu arguutu narra jira. Namoonni baay'een bakka Palestaayin xiqqoo jedhamtu kana keessa jiraataniin yaada diinaan Otomaanii kanarratti walii galu. Magaala Illinois keessa lammiileen Ameerikaa Musliima ta'anii 400 fi 75 ta'anutu jiraatu. Jiraattota magaalichaa keessaa 300 fi 7 jechuudha. Tabita Booniyaa Yuunivarsiitii Noorz-Western jedhamutti Piroofeesara imaammata hawaasummaati. Waan jedhan qabu. They do make up a substantial minority. Isaan Illinois keessatti warreen lakkoofsa xiqqaa qaban keessaa baay'ina guddaa kanneen qabanidha. Deemokiraatii filachuuf carraaqu. Itti dabaluudhaanis akkana jedhan. So in Illinois, it's unlikely that they would swing an election. Illinois keessatti filannoo raasuun isaanii oolu. Garuu kutaa akka Michigan keessatti filattoota Musliimota Ameerikaa gara 200,000tti tilmaamamu jira. Filannoo darbee irratti garaagarummaan Riippaabilikaanotaa fi Deemokiraatota gidduu ture. Namoota 150,000 ta'uunsaa wabii tokko. Filattoonni Musliima Ameerikaa 200,000 ta'an yoo sagalee hin kennin yookaan yoo Deemokiraatota filachuu dhiisuu murteessan. Kunis dhuguma kutaa gara tokkotti luucoofne kan akka Michigan keessatti jijjiirama fiduu danda'a. Laayilaa Ilaabeedii hawaasa Palestaayinotaa Ameerikaa keessatti rogeettiidha. Ijoo dubbii kanaan wal qabatee waan jettu qabdi isheenis. These are folks in Michigan that know first. Namoota Michigan keessa jiraniif dhiibbaan boombii Ameerikaan maallaqaan gargaartu waan ifatti beekanidha. Laayilaan Michigan keessatti qindeessituu siyaasaa hawaasaati. Obboleettiin ishee bakka buutuu mana maree kutaati. Obboleettii Rashiidaa Tilaabii yaada isheetti fufuudhaanis akkana jette. We want to shift course on the current policy. Jijjiirama imaammataa lubbuu lammiilee Faalisxiin baraaruuf imaammata humnaan lafa Faalisxiin dhuunfachuu dhaabsisuu barbaanna. Keetti Taliisan kutaa Minisootaatti abbaa alangaa waliigalaati. Waan jedhan qabu isaanis. The Muslim community not just in Michigan but in Hawaasni Musliimaa Michigan keessatti qofatoo hin taane biyya hunda keessatti yeroo kamiyyuu caalaa sochii guddaa hirmaannaa guddaa qaba. Keetti Taliisan abbaa alangaa kutaa Minisootaatii fi Musliimota miseensa mana maree bakka bu'ootaa Yuunaayitid Isteetsi ta'an keessaa nama tokko. Itti dabalaniis akka jedhan. Hawaasni Musliimaa Ameerikaa kan kanaan duraa caalaa yeroo ammaa hiree siyaasaa jabaa qaba. Akka dhaggeeffannaa argatuuf taasisee jira. Diinaa Otomaanii ittuu garee sagalee kennituu fi biroo qabaatte akka hawwitu ibsite. I feel like the majority of people. Namoota naannoo kana harka caalaan Dimookiraatotaafis ta'e Riippaabilikaanotaatii fi sagalee kennuu waan barbaadanu natti hin fakkaatu jette. Manni maree walitti dhufeenya Musliimota Ameerikaa yookiin Keer jedhamee beekamu Musliimota sagalee kennuu fi galmaa'anii 2.2 tilmaamanu of keessaa qaba. Akka dhaabbatichi jedhutti erga filannoon walakkeessaa waggaa 2 dura taasifame asiin lakkoofsi namootaan sagalee kennuudhaa fi galmaa'anii 1,000,000 dabalee jira. Israa'el wixata kaleessaa Libaanos keessatti hidhattoota Hizboolaa irratti haleellaa xiyyaaraatiin raawwatteen namoonni 580 du'anii 1,600 ta'an immoo madaa'anii jiru. Dhimma kana irratti gabaasa Kaatiriin Giibsan qopheessite jaallanni gammadaatu nutti hima. Israa'el wixata kaleessaa Libaanon keessatti bakka 800 ol kan rukutte yoo ta'u magaalaa guddoo Beeruutiin dabalatee namoonni 1,000 lakkaa'aman akka baqatan taasiseera. Caasaan ittisaa kan Israa'el rookeetota Libaanon irraa furguggifaman wixata kaleessaa galgala gidduu seenuun faccisee jira. Garuu wal-dhabdeen bal'aan Giddu-galeessa Bahaa keessatti uumamuu mala sodaan jedhu ammallee jira. Prezidaantii Yuunaayitid Isteetsi Joo Baayiden Waayit Haawusitti gaazexeessotaaf ibsa kennaniin Ameerikaan gita ishee naannicha keessa jiran waliin hojjetaa jirti jedhan. Haala namoonni nagaan gara mana isaaniitti deebi'an uumuudhaan muddamsuu jiru hanqisuudhaaf hojjechaa jirra. Israa'el torban darbe
peejaroota fageenyarraa to'ataman fayyadamuudhaan dhoohinsa kadhaqqabsiiste yoo ta'u kanaanis miseensota Hizbollaa kanneen Yuunaayitid Isteets garee shororkeessummaadha jechuun ramade ajjeeseera. Muummichi ministeera Israa'el Benjamin Netanyahu duula waraanaa kana Israa'el akka itti fuftu dhaadataniiru. Doorsisa teenyeen eegnu dursinee tilmaamna. Kunis bakka kamiyyuu dirree kamiyyuu keessatti yeroo kamiyyuu keessatti qondaalota olaanoo dhabamsiisaa shororkeessota dhabamsiisaa misaa'ila dhabamsiisaa kana caalaas dhufuuf jirra. Dubbiimaan waraana Israa'el Daani'eel Hagaarii wiixata kaleessaa lammiileen nagaa kan Libaanon kuusaa waraanni kaa'eerraa akka fagaatan akeekkachiisaniiru. Hizbollaan meeshaalee waraanaa kana gara Israa'elitti furguggisuuf yaada qaba. Nuti immoo kana neeyyamnu. Eegumsa ofii keessaniitiif jecha isaanirraa fagaadha. Haleellaan qilleensarraa kun walgahii hatattamaa kan kaabinee Libaanon akkasumas akeekkachiisa tokkummaa mootummootaa biraa kakaasee jira. Emraan Riizaa tokkummaa mootummootaa keessatti Libaanoniif ittaanaa qindeessaa addaati. Akkas jedhu. What we've seen over the last week has been dramatic. The consequences on civilians has been huge. Wanti torbe dabre keessa argina ajaa'iba. Muddansuu kan uume ture. Namoota nagaa irratti waan inni geessise guddaa ture. Akkasumas White House furmaata dippiloomaasii barbaaduu itti fufuusaa wiixata kaleessaa kan ibse ta'us xiinxalaan tokko sagalee Ameerikaaf akka himanitti waraanni Israa'elii fi Hamaas gidduu kan waggaa tokko guutuuf dhiyaate kan dhukaasa dhaabiinsa argamsiisuun waan ta'uun fakkaatu jedhan. Nimrod Goren kan Washington DC keessa jiru Middle East Institute irraa akka jedhanitti. Gaazaa keessatti dhukaasa dhaabuun kana booda furmaata ta'uu hin danda'u. Sababaansaa kun ta'uu danda'an jiru. Kanaafuu tattaaffiin dippiloomaasii biroon Yuunaayitid Isteets gootu akkamitti akka milkaa'u ifa miti jedhee yaada. Wal-dhabdeen kun kan jalqabe baatii onkololeessaa gaafa torbaa yeroo gareen shororkeessummaa jechuun Yuunaayitid Isteets moggaaste Hamaas Israa'el irratti duuluun namoota 1,000 ajjeesee namoota 250 booji'ee booda. Deebiin waraanni Israa'el laates Gaazaa keessatti namoota 41,000 ol ajjeesuu ministiriin fayyaa naannoo sanaa ibseera. Garuu kanneen ajjeefaman kana keessa lakkoofsa loltootaa fi namoota nagaa addan baafne. Kan hordofaa jirtan sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Amma gara qophii keenya torbanitti darbina waa'ee uummata Oromooti. Ateetee ayyaana hawwataa jedhu kan ateeteen qaama sirna gadaa Oromoo keessaa tokko ta'uu isaa agarsiisu kabajjii fi agarsiisu dhiyeenya kana Finfinnee keessatti eebbifamee jira. Tsahaay Daamxoo qopheessaa fiilmii kana Yoobaasan Kadirwaabee asoofsiiftee gabasattaan qopheessiteetti waliin caqasu. Sagaleen isii hiikaa qaba. Guyyaa araaraa baate maraaroo araaroo rabbiyyoo jetti araaraa baateetti. Karaa fiduu rabbi araaraan diduu rabbiyyoo jetti. Rabbiin kadhachuun jaba madaffaarii namaallee isaan nu laaffisi jechoo isiiti. Humna hin qabdu. Deettuu ta'ee hojjedhee dubartii deettee daa'ima qabdu kana keessatti sirna qanafaa beeksisuu barbaanne dubartiin takka deettee hamma ji'a jahaatti mirga dubartoota kaawwanii olii qabdi piraayoritii qabdi dursa kennamaa fi kabaja deettuun qabdu agarsiisuu barbaanne. Fiilmiin dookumantarii Ateetee ayyaana hawwataa jedhu kan sirna siinqee irratti xiyyeeffatu tibbana magaalaa Finfinneetti hawaasa bira qaqqabee jira. Fiilmiin dookumantarii kun sirna gadaa fi hawaasa Oromoo keessatti dubartoonni gahee isaan qaban falaasamaa fi duudhaa ateeteen qabu kan mul'isudha jedha qopheessaan fiilmii kanaa Injiinar Yoobsan Kadirwaabee. Sirna siinqee kana keessatti akka yeroo riisarchii dookumantarii kana hojjennu riisarchii godhaa ture Haleellaan akka mataa kiyyaatitti akka dhagayaa guddadheellee jira kan argaa guddadheellee jira amma yeroo argitee jiraatte mirga dubartootaa jedhamee
yookaan ammoo maartii 85 jedhamee kan kabajamu addunyaa irratti argina. Keenya keessatti illee atiitee kana keessattuu mirga dhala namaa yookaan mirga dhiiraallee kan kabachiisu dubartoota ta'ee argee yookaan sirna siinqee kanaa yoo dhiirrillee miidhame yoo lollillee bu'e yoo sirni waaqaallee dabe haawwata siinqeetitu sirna kana furaa jecha. Kana jechaan mirga dhala namaa hundayyuu haawwata siinqee yookaan haadha siinqee yookaan ammoo siinqeetu furmaata laataa jecha argee jechuudha. Waan addunyaan illee argitee itti fayyadamuu irraan malu haadha jechaan maal akka ta'e namni hunduu beekaa amantii kamiin keessatti haadhaaf iddoon guddaan kennamaa. Oromoon illee akkasuma haadha siinqee kabajaa guddaa wayyooma guddaa kennaa fi yeroo dhaga'uu yeroo tokko maal jedhanii Dr. Muhammad namoo qorannoo sirna gadaa keessaatii siinqee irratti illee qorannoo taasisan maal jedhanii haati siinqee yookaan ammoo dubartiin takka sagalee guddisuu fakkeenyaaf namni 90 nama dhibbaa keessa namni 99 dhiirri 99 waan tokko yookaan ammoo namni 99 murtii kennee dubartiin yoo waan kana dhiisaa wanni kun hin ta'u jette kuffisuu dandeetti. Dubartiif iddoon guddaan kennamuu akkuma jirutti jechaadha Oromoo keessatti. Ateeteen qaama sirna gadaa ta'e kun safuu fi aadaa keessumaayyuu immoo kabaja hawaasni Oromoo dubartiidhaaf qabu daran kan agarsiisudha kan jette immoo fiilmii dookumantarii kana keessatti taatoo ijoo ta'uudhaan kan dalagde Haliimaa Abdul Shakuridha. Atiitii jechuun nagahaa, atiitii jechuun dubartiidha. Atiitii jechuun sirna dubartiin mirga ofii ittiin eegsistu keessaa tokko. Kuni aadaa nu fayyadu, aadaa dubartii cimsuu, aadaa mirga dubartii eeguu kan addunyaan waggootaas dhihoo kanatti mirgi dubartii eegamuu qaba jedhaniiti haasaan osoo hin taane dururraa kaasee yeroo sirni gadaa jalqabeerraa kaasee dubartoonni kennaa waliin kennaa kan mirga isaaniittiin eegsifataa jiran waan ta'eef jenereeshinii fuulduraas aadaa akkanaa akka qabnuu fi akkasumas jireenya isaanii keessatti akka itti fayyadamaniif jennee bifa seenaatiin bifa dookumantariitiin kennee. Haati siinqee Qananii Damissee dubartiin siinqee qabattee baatee jechuun ennaa ibsan. Ateeteen dubartii dhiiraan ateeteen jedhanii durbaan atee shamarranii ateeteen jedhanii ateetee garaagarummaan isii maali shamarrantu jira haga gaa'ela ijaarattee heerumtee mana godhatteetii jettuuf durba jedhanii dhiira shamarran jedhanii dhiira jedhan dhiirti ateeteen jedhamtu dhiirri dargaggoo manguddoo yookiin abbaa manaati jedhama ateeteen dubartii haadha siinqeeti haati siinqee haadha araaraati haadha nageenyaati haadha guyyaa falaati haadha guyyaa rakkooti guyyaa rakkoo isii waaman rakkoo jiru baaftee laaltee araarsitee waan biyyaallee yoo ta'e waan abbaa dhuunfaa maatii wadhaballee yoo taate baatee araarsitee nagaa buuftee galti ateeteen ta guyyaa caamaati ta guyyaa rakkooti. Fiilmiin dookumantarii waggoota 2 oliif hojjetamaa ture tibbana eebbifame kun qorannoolee garaagaraa bu'uura taasifachuudhaan hawaasa sirnicha har'allee jiruuf jireenya isaa keessaa tokko taasifatee ittiin jiraaturraa kallattiidhaan hirmaachisuun kan hojjetamee fi dhaloonni har'aaf boruu Oromoon aadaa, seenaa, duudhaaf safuu akkamii akka qabu barsiisuudhaaf caalmaattis akka irratti hojjetamuuf ka'umsa guddaadha jedhan itti aanaan biiroo aadaa fi turizimii Oromiyaa obbo Daraaraa Katamaa. Egaa ateeteen qaama dhaabbata sirna gadaa keessa jiran keessaa isa tokkodha. Ateeteen haadholiin keenya abbootiin keenya tooftaattiin araaratti kadhatan. Gaafa waa jalaa bade gaafa roobni roobuu didee gaafa rakkatan kan itti waaqa kadhatan. Akkasumas immoo gaafa waraanni namaaf nama gidduutti yookiin immoo sabaaf saba gidduutti yookiin immoo gaafa waraanni ka'ee haala qabatamaa jiru keessatti kan ittiin araara buusan haadholii siinqee yookiin immoo siinqeen gidduu galchee siinqee ishee ol qabdee jennaan waraanni ni dhaabate. Ateeteen kanaa jechuudha. Namoota fiilmii dookumantarii ateetee ayyaana hawwootaa jedhu kana keessatti qooda fudhatan keessaa Injiinar Abdiisaa Baancaa isaan tokkodha. Taateeti addunyaa taata. Yeroo ammaa addunyaa keessatti abbaa jabaateetu of ta'eetti gara addunyaa ba'a. Sirna qaban, aadaa qaban, safuu qaban, seera qaban gara addunyaatti uummata biraatitti agarsiisuu qofa osoo hin taane dhalootatti dabarsuudhaaf bifa dookumantariitiin, bifa barreeffamaatiin, bifa kitaabaatiin, bifa gara teekinooloojiitti fiduudhaan dhalootaaf dhalootatti darba. Ateetiin dubartii kan ibsitu yoo ta'u, siinqeen immoo kabaja dubartummaa ibsa kan jedhe qopheessaan fiilmii dookumantarii kanaa Injiinar Yoobsan Kadir egerees ateetii irratti hojii bal'aa hojjechuudhaaf karoora akka qabu ibsee jira. Gabaasa sagalee Ameerikaatiif Tsahaay Daamxoo Finfinneerra.
Hayyee sagaleen Ameerikaa sagantaan afaan Oromoo qophii har'aaf qabu kanumaan raawwata. Qophii boriitiin amma walitti deebinutti bakka jirtanutti fayyaa ta'aa isiniin jenna. Nagaatti bulaa. Nagaatti. የአሜሪካ ድምጽ ነው። በ19 በ25 እና በ31 ሜትር ባንድ አጭር ሞገድ እንዲሁም በኢትዮ ሳት ቨርቹዋል ቻናል 57 ዲግሪ ዌስት ከዋሽንግተን ዲሲ የሚተላለፍላችሁ የማክሰኞ ምሽት ዝግጅታችን አሁን ጀመረ። ፕሬዚዳንት ባይደን በተባበሩት መንግስታት ድርጅት ጠቅላላ ጉባኤ የመሰናበቻ ንግግር አደረጉ። The world needs to stop arming the generals. ዓለም ጄኔራሎችን ማስታጠቅ ማቆም አለባት። ሀገራቸውን ከማውደም እንዲታቀቡ በአንድ ድምፅ ልትነግራቸው ይገባል። ለሱዳን ሕዝብ የሚላከውን እርዳታ ከማደናቀፍ ሊታቀቡ ይገባል። ይህን ጦርነት አሁኑን አስቁሙ። ፕሬዚዳንት ባይደን በጠቅላላ ጉባኤው ላይ ያደረጉት ንግግር የተመለከተው ሙሉ ዘገባ የምሽቱ አብይ ርዕሳችን ነው። በኋላ ላይ ወደ እናንተ የሚደርስ ነው የሚሆነው። ማክሰኞ መስከረም 14 2017 ዓ.ም ሰላም ጤና ይስጥልን አድማጮቻችንና ተመልካቾቻችን እንደምን አምሽታችኋል። አስማማየ ነው ነኝ ምሽቱን ያስተናገርኳችሁ ከእናንተ ጋር አብሬ ቆይታ የማድረግ ነው የሚሆነው። ለዓለም ዜናዎቹ ኤደን ገረሞዚ ያለች፣ የስቱዲዮ ቅንብሩን ደግሞ ብርሃን ኃይሉ ትመራናለች። የምሽቱ የፕሮግራሙ አዘጋጅ ደረጀ ደስታ ነው። ምሽቱን ከኛ ጋር አብራችሁን ታሳልፉ እየጋበዝኩኝ አሁን ቀጥታ ከዓለም ወደ ሰባሰቡ ዜናዎች ነው የምናመራው። ኤደን ጠብቃችኋለች። ጤና ይስጥልን አድማጮቻችን በድጋሚ እንደምን አምሽታችኋል። ኢትዮጵያ ግብጽ በሳምንቱ መጨረሻ ወደ ሶማሊያ በድጋሚ የጦር መሳሪያዎች መላኳን በሚመለከት ያላትን ስጋት ገለጸች። በኢትዮጵያ ከ9000 በላይ ስደተኞች ዲጂታል መታወቂያ ማግኘታቸው ተገለጸ። የከባድ መኪናዎች አገልግሎት ዘመንን አስመልክቶ ውሳኔውን ባለንብረቶችን ቅር አሰኝቷል የሚሉትና ሌሎች ዓለም አቀፍ ዜናዎችና ዘገባዎችን በምሽቱ ወደ እናንተ እናደርሳለን። ኢትዮጵያ ግብጽ በሳምንቱ መጨረሻ ወደ ሶማሊያ በድጋሚ የጦር መሳሪያዎች መላኳን በሚመለከት ያላትን ስጋት ገለጸች። የኢትዮጵያ የውጭ ጉዳይ ሚኒስትር ታዬ አጽቀሥላሴ የውጭ ኃይሎች ወደ ሶማሊያ የሚልኳቸውን የጦር መሳሪያዎች አስቀድሞም ያለውን ደካማ የጸጥታ ሁኔታ ሊያባብሱና መሳሪያዎቹ በአሸባሪዎች እጅ ሊወድቁ ይችላሉ ብለዋል። የውጭ ጉዳይ ሚኒስትር ታዬ ይህንን ስጋታቸውን በኒውዮርክ እየተካሄደ ካለው የተባበሩት መንግስታት ድርጅት ጠቅላላ ጉባኤ ጎን ከድርጅቱ የሰላም ግንባታና የፖለቲካ ጉዳዮች ረዳት ዋና ጸሐፊ ሮዝሜሪ ዲካርሎ ጋር ባደረጉት ውይይት ያሳወቋቸው መሆኑን የኢትዮጵያ መንግስት የዜና አገልግሎት አስታውቋል። ሶማሊያ የኢትዮጵያ የውጭ ጉዳይ ሚኒስትር ታዬ ያሰሙትን ስጋት በተመለከተ ወዲያውኑ አስተያየት አልሰጠችበትም። ይሁን እንጂ የሶማሊያ የመከላከያ ሚኒስትር አብዱል ቃድር መሐመድ ኑር ከጦር ኃይሎች አዛዡ ከጀነራል ኢብራሂም ሼክ ሙሄዲን ጋር ሆነው የጦር መሳሪያዎቹ የግብጽ ባንዲራ ካላት መርከብ ላይ ሲራገፉ ሲመለከቱ የሚያሳይ ፎቶ በፌስቡክ ገጻቸው ላይ አጋርተዋል። የግብጽ መንግስት ኢትዮጵያ ራሷን ከሶማሊያ ነጻ ሪፐብሊክ አድርጋ ካወጀችው ከሶማሊላንድ ጋር ካደረገችው አወዛጋቢ ውል ጋር ተያይዞ ቀጠናው ላይ ውጥረት ባለበት በዚህ ወቅት ለሶማሊያ የጦር መሳሪያዎቹን መላኩንም አረጋግጧል። የግብጽ የውጭ ጉዳይ ሚኒስትር ቃል አቀባይ ታሚም ሐላፍ ለሶማሊያ የተላኩት የጦር መሳሪያዎች ከትላንት በስቲያ እሁድ ዕለት ሞቃዲሾ መድረሳቸውን አረጋግጠዋል። ቃል አቀባዩ ባወጡት መግለጫ ሶማሊያ ጸጥታዋና መረጋጋቷን ለማረጋገጥ እንዲሁም ደግሞ ሽብርተኝነትን ለመዋጋት ብሎም ሉዓላዊነቷን አንድነቷን ለማስከበር የምታደርገውን ጥረት ግብጽ ትደግፋለች ብለዋል። በዚህም መሰረት የሶማሊያ የጦር ኃይል አቅም ለመገንባት የተላከው ወታደራዊ እርዳታ እሁድ ዕለት ሞቃዲሾ ደርሷል ሲሉ ተናግረዋል። ሶማሊያ በቅርቡ ከግብጽ ጋር የመከላከያ ትብብር ስምምነት እየተፈራረመች ያለች ሲሆን አሁን ያለው የአፍሪካ ህብረት የሶማሊያ ሽግግር ተልዕኮም አትሚስን በሚተካ የህብረቱ ተልዕኮ ውስጥ የግብጽ ወታደሮች እንዲሳተፉ ጋብዛለች። የኢትዮጵያ ወታደሮች እስከ መጪው ታህሳስ ባለው ጊዜ ሀገሯን ለቀው እንዲወጡም ሶማሊያ
ጠይቃለች። የኢትዮጵያ ውጭ ጉዳይ ሚኒስትር ታዬ አጽቀሥላሴ በሚቀጥለው እንደ አውሮፓውያን አቆጣጠር 2025 መጀመሪያ ላይ ስራውን የሚጀምረውን አዲሱ የአፍሪካ ህብረት ተልእኮ አስመልክተው መናገራቸውን የኢትዮጵያ የዜና አገልግሎት ዘገባ አመልክቷል። ማናቸውም የድህረ አትሚስ አደረጃጀት የሚኖረው ስልጣን የሰራዊት መጠን፣ የፋይናንስ አቅርቦትና ቅንጅትን በሚመለከት አስፈላጊ ውይይት ተደርጎበት መወሰን እንዳለበት ማሳሰባቸውንም ዘገባው አብስቷል። በኢትዮጵያ ከ9,000 በላይ ስደተኞች ዲጂታል መታወቂያ ማግኘታቸው ተገለጸ። ባለፉት 6 ወራት ጊዜ ውስጥ በኢትዮጵያ የሚገኙ 10,000 የሚደርሱ ስደተኞች ፋይዳ የተሰኘ ዲጂታል መታወቂያ እንደተሰጣቸው የተባበሩት መንግስታት ድርጅት የስደተኞች ከፍተኛ ኮሚሽነር UNHCR አስታውቋል። ዲጂታል መታወቂያው ስደተኞች የተለያዩ ማህበራዊና ኢኮኖሚያዊ እንዲሁም ደግሞ የደህንነት አገልግሎቶችን እንዲያገኙ ያስችላል ሲል ተቋሙ ያወጣው ወርሃዊ ሪፖርት አመልክቷል። በሂደቱ ላይ መዘግየት መታየቱን የገለጹት የስደተኞችና ተመላሾች አገልግሎት የፕሮቴክሽን ዳይሬክተር ዳባ ለሜሳ ለዚህ ምክንያቱ የባለሙያዎች እጥረት መሆኑንም ተናግረዋል። አድማጭ ተመልካቾቻችን ሰፋ ያለው የዚህ ዘገባ በምሽቱ ወደ እናንተ የሚደርስ ይሆናል። የከባድ መኪናዎች አገልግሎት ዘመንን አስመልክቶ የተላለፈው ውሳኔ ባለንብረቶችን ቅር አሰኘ። የትራንስፖርትና ሎጂስቲክ ሚኒስቴር የአገልግሎት ዘመናቸው ከ30 ዓመታት በላይ የሆኑ የጭነት መኪኖች ወደ ጅቡቲ የትራንስፖርት አገልግሎት እንዳይሰጡ ያስተላለፈው ውሳኔ ወደ ትግበራ መግባቱን እንደሚቃወም የኢትዮጵያ የትራንስፖርት አሰሪዎች ፌዴሬሽን አስታውቋል። ውሳኔው የተለያዩ ችግሮችን ስለሚያስከትል እንደገና ሊጤን ይገባል ያሉት የፌዴሬሽኑ ፕሬዚዳንት አቶ ብርሃነ ተናግረዋል። ሚኒስቴር መስሪያ ቤቱ ጉዳዩን ዳግም የማይመለከተው ከሆነም አቤቱታችንን ለጠቅላይ ሚኒስትሩ እናቀርባለን ብለዋል። በዚህ ጉዳይ ዙሪያ ከትራንስፖርትና ሎጂስቲክ ሚኒስቴር ምላሽና አስተያየት ለማግኘት ያደረግነው ሙከራ ለዛሬው አልተሳካም። አድማጭ ተመልካቾቻችን የምትከታተሉት ዜና ዋሽንግተን ዲሲ ከሚገኘው የአሜሪካ ድምጽ ወደ እናንተ የሚደርስ ነው። እስራኤል በሊባኖስ ባደረሰቻቸው ጥቃቶች የሞቱት ሰዎች ቁጥር 550 ማለፉ ተገለጸ። እስራኤል በሁለቱ ቀናት ባደረሰቻቸው የአየር ጥቃቶች 558 ሰዎች መገደላቸውን የሊባኖስ የጤና ባለስልጣናት ተናግረዋል። ዛሬ ማክሰኞ እስራኤል በደቡባዊ ሊባኖስ ላይ በተደጋጋሚ የአየር ድብደባ አካሂዳለች። ጥቃቶቹ ኢላማ ያደረጉት ወደ ሰሜናዊ እስራኤል ሮኬቶች የሚተኩሱትን ጨምሮ በርካታ የሂዝቦላ ተዋጊዎች መሆኑንም አመልክታለች። ሂዝቦላ በበኩሉ ዛሬ ማክሰኞ የእስራኤል ወታደራዊ ሰፈሮች ላይ ያነጣጠረው ሮኬት ጥቃት ማድረሱንም አስታውቋል። ይህ በእንዲህ እንዳለ የተባበሩት መንግስታት ድርጅት የስደተኞች ኮሚሽን UNHCR ቃል አቀባይ ዛሬ ለጋዜጠኞች በሰጡት ቃል በሊባኖስ በብዙ 10 ሺዎች የሚቆጠር ህዝብ ከመኖሪያው እንዲሰደድ መገደዱን ገልጸው ከቀየው የሚፈናቀለው ህዝብ ቁጥር እንደሚጨምርም ይጠበቃል ብለዋል። ቃል አቀባዩ ማቲው ሳልስማርስ ሁኔታውን እጅግ አሳሳቢ ሲሉም ነው የገለጹት። የተባበሩት መንግስታት ድርጅት የሰብአዊ መብቶች ዋና ኃላፊ ቮልከር ተርክ በበኩላቸው በቀጠናው ተሰሚነት ያላቸው ሁሉም ዓለም አቀፍ ህግጋት እንዲከበሩ የተቻላቸውን ያድርጉ ሲሉ ተማጽነዋል። በግጭቱ መባባስ የተነሳም የፈረንሳይ አየር መንገድ፣ የካታር አየር መንገድና የተባበሩት አረብ ኤሚሬቶች አየር መንገድ ኢትሃድን ጨምሮ የተለያዩ አየር መንገዶች ቤይሩት ውስጥ አውሮፕላን ማረፊያ መግባትም ሆነ መነሳት አቁመዋል። የፕሬዚዳንት ባይደን የተባበሩት መንግስታት ድርጅት ጠቅላላ ጉባኤ ንግግር የዩናይትድ ስቴትስ ፕሬዚዳንት ጆ ባይደን በኒውዮርክ እየተካሄደ ባለው ዓመታዊ የተባበሩት መንግስታት ጠቅላላ ጉባኤ ላይ ዛሬ ማክሰኞ ንግግር አድርገዋል። ባይደን በመቶዎች የተቆጠሩ የዓለም መሪዎች ባሰባሰበው ጠቅላላ ጉባኤ ላይ የመጨረሻቸው በሆነው በዚህ ንግግራቸው በሊባኖስ የለየለት ጦርነት እንዳይቀሰቀስ አስጠንቅቀዋል። የጋዛው ጦርነት እንዲበቃም ነው ያሳሰቡት። ባይደን በእስራኤልና በሂዝቦላ መካከል እየተባባሰ ያለውን ግጭት አስመልክቶም ወደ ለየለት ጦርነት ውስጥ መግባት ማንንም አይጠቅምም፣ ይልቁንም አሁንም ቢሆን ለግጭቱ ዲፕሎማሲያዊ መፍትሄ ማግኘት ይቻላል ብለዋል። ጋዛ ላይ በእስራኤልና በሐማስ መካከል 1 ዓመት ሊደፍን በተቃረበውን ጦርነት አስመልክቶ ተዋጊዎቹ ወገኖች የመንግስታቱ ድርጅት የጸጥታ ምክር ቤት ያጸደቀውን የተኩስ አቁምና የታጋጆችን መለቀቅ ውል እንዲያጠናቅቁ ጥሪ አቅርበዋል። አድማጭ ተመልካቾቻችን ለምሽቱ ያዝናቸው ዜናዎች እነዚህ ነበሩ። ከቀሪ መሰናዶች ጋር ታቆዩ ዘንድ ጋብዛለሁ። ከአሜሪካ ድምጽ ኤደን ገረመው።
ኤለን ገረመውን ለዓለም ዜናዎቹ አመሰግናለሁ። አድማጮቻችን የተከታተላችሁ የምትገኙት ከዋሽንግተን ዲሲ ወደ እናንተ እየደረሰ የሚገኘውን የማክሰኞ ምሽት የአሜሪካ ድምጽ ዝግጅታችን ነው። እያስተናገድኳችሁ ያለው ታስማማው ነኝ። በምሽቱ አብረውን ከሚያመሹት መካከል የዌብና ማህበራዊ ድረገጽ ፕሮዲዩሰራችን አባየው ገበያው ትገኝበታለች። ከዛም በተጨማሪ የስቱዲዮ ቅንብሩን እየመራች ለምትገኘው ብርሃን ኃይሉናት የፕሮግራሙ ዋና አዘጋጅ ደረጀ ደስታ ነው። ዝግጅቶቻችንን ከራዲዮ በቴሌቪዥን በተጨማሪ በዌብሳይታችን amharic.voanews.com እንዲሁም በፌስቡክ @voaamharic ላይ በቀጥታ እየተከታተላችሁን ከኛ ጋር አብራችሁን ማምሸት ትችላላችሁ። አሁን ቀጥታ የምናልፈው ወደ ምሽቱ አብይ ርዕስ ነው። የአሜሪካው ፕሬዚዳንት ጆ ባይደን በ79ኛው የተባበሩት መንግስታት ድርጅት ጠቅላላ ጉባኤ ላይ ዛሬ ማክሰኞ ንግግር አድርገዋል። 20 ደቂቃ ያልፈጀው ንግግራቸው የፕሬዚዳንትነት ዘመናቸው ለሚያበቃው ባይደን የተባበሩት መንግስታት ድርጅትን የመሰናበቻ ንግግር ተደርጎም ይቆጠራል። በመካከለኛው ምስራቅ፣ በዩክሬን እንዲሁም በአፍሪካ የሚካሄዱት ጦርነቶች የንግግሮቻቸው ዋናዎች ትኩረቶች ነበሩ። እንግዲህ ወልዴ እንደሚከተለው ያቀርበዋል። ተሰናባቹ የአሜሪካው ፕሬዝዳንት ጆ ባይደን ዛሬ በተባበሩት መንግስታት ድርጅት 79ኛው ጠቅላላ ጉባኤ ላይ ባደረጉት ንግግር በሱዳን በመፋለም ላይ ያሉት ጄኔራሎች ሀገሪቱን በማውደም ላይ ያለውን ጦርነት እንዲያቆሙ ጥሪ አድርገዋል። እየተባባሰ የመጣው የሰብአዊ ሁኔታም በሱዳን 8 ሚሊዮን የሚሆኑ ሰዎችን ለረሃብ አደጋ አጋልጧል ብለዋል። ዓለም ጄኔራሎችን ማስታጠቅ ማቆም አለባት። ሀገራቸውን ከማውደም እንዲታቀቡ በአንድ ድምፅ ልትነግራቸው ይገባል። ለሱዳን ህዝብ የሚላከውን እርዳታ ከማደናቀፍ ሊታቀቡ ይገባል። ይህን ጦርነት አሁኑን አስቁሙ። በእስራኤልና በሄዝቦላ መካከል እየተካሄደ ያለውን ጦርነት አስመልክቶ ሲናገሩም በሊባኖስ ሙሉ በሙሉ የሆነ ጦርነት ያሰጋል፣ በጋዛ የሚካሄደውን ጦርነት አሁኑኑ ማቆም አለብን ብለዋል። ሙሉ ለሙሉ ወደ ጦርነት መግባቱ የማንም ፍላጎት ሊሆን አይገባም ያሉት ባይደን ዲፕሎማሲያዊ መፍትሄ አሁንም የሚቻል ነው ብለዋል። የተኩስ ማቆም ጥሪያቸውንም ደግመው አሰምተዋል። ከቃጣርና ግብጽ ጋር በመሆን የተኩስ ማቆምና የታጋቾች መለቀቅን የተመለከተ የስምምነት ሐሳብ አቅርቤያለሁ። የተባበሩት መንግስታት ድርጅት የጸጥታው ምክር ቤት አጽድቆታል። አሁን ሁለቱ ወገኖች ስምምነቱን መቋጨት ያለባቸው ጊዜ ነው። ታጋቾችን ማስለቀቅና ለእስራኤልም ሆነ ለጋዛ ከሐማስ ነጻ የሆነ ደህንነት ማስጠበቅ አለብን። ፕሬዝዳንት ባይደን ዩክሬን ከሩሲያ ጋር በምታደርገው ጦርነት ድል እስከምትቀዳጅ ድረስ ድጋፋቸውን እንደሚቀጥሉ በዛሬው የተመድ ጠቅላላ ጉባኤ ንግግራቸው ላይ አስታውቀዋል። ሩሲያ ዩክሬንን ለማውደምና ኔቶን ለማዳከም ብትሞክርም አልተሳካም ብለዋል። ጦርነቱ ከ2 ዓመታት በፊት ከጀመረ ወዲህ የኔቶ አባላትና አጋሮቻችን እንዲሁም ከ50 በላይ የሚሆኑ ሀገራት በጋራ ቆመዋል ብለዋል። በዚህ አዳራሽ ውስጥ ያሉ ሰዎች ከዩክሬን ሕዝብ ጎን እንዲቆሙ ጠይቃለሁ ብለዋል ባይደን። ጦርነቱን አሸንፈን ነጻነት የተጠበቀ እንዲሆን ማድረግ ይገባናል ሲሉም አክለዋል። ባለፈው ሐምሌ ከፕሬዝዳንታዊ ፉክክሩ መውጣታቸውንና የፖለቲካ ህይወት ጉዟቸውንና ውሳኔያቸውን በተመለከተም የፕሬዝዳንትነት ዘመናቸው የሚያበቃው ባይደን በተመድ የመሰናበቻ ንግግራቸው ቀጣዩን ብለዋል። ከባድ ውሳኔ ነበር። ፕሬዝዳንት መሆን በህይወቴ ትልቅ ኩራትና ክብር የሚሰጠኝ ሥራ ነው። ሥራውን ወደዋለሁ፣ ሀገሬን ደግሞ ይበልጥ ወዳታለሁ። ከ50 ዓመት ህዝባዊ አገልግሎት በኋላ ሀገሪቱን ወደፊት የሚወስዳት አዲስ ትውልድ እንዲረከብ ወስኛለሁ። መሪዎች ሆይ፣ በስልጣን ከመቆየት በላይ ይበልጥ አንገብጋቢ የሆነ ጉዳይ አለ። ይኸውም የህዝባችሁ ጉዳይ ነው። እየቀጠለ ባለው 79ኛው የተመድ ጠቅላላ ጉባኤ ላይ ዛሬ ንግግር ያደረጉት የተባበሩት መንግስታት ድርጅት ዋና ጸሐፊ አንቶኒዮ ጉተሬስ በበኩላቸው የዓለም ሁኔታ አሳሳቢ እንደሆነ አስገንዝበዋል። የዓለም ሁኔታ ዘላቂነት የሌለውና አሳሳቢ ነው ሲሉ ዋና ጸሐፊው በተመድ ጠቅላላ ጉባኤ ላይ ለታደሙት የዓለም መሪዎች ተናግረዋል። ሌሎች በርካታ የዓለም መሪዎችም እየተካሄደ ባለው የተባበሩት መንግስታት ድርጅት 79ኛ ጠቅላላ ጉባኤ ላይ ንግግር አድርገዋል። በመካከለኛው ምስራቅ፣ በዩክሬን እንዲሁም በአፍሪካ የሚካሄዱት ጦርነቶች የንግግሮቻቸው ዋና መልእክቶች ነበሩ። ለአሜሪካ ድምፅ እንግዲህ ወልዴ፣ ዋሽንግተን ዲሲ። አድማጮቻችንና ተመልካቾቻችን የተከታተላችሁ የምትገኙት ከዋሽንግተን ዲሲ የተላለፈላችሁ የሚገኘውን የማክሰኞ ምሽት የአሜሪካ ድምፅ ዝግጅታችን ነው። ቀደም ሲል ስትከታተሉት የነበረው የምሽቱን አብይ ርዕስ ነበር። ቀጥሎ ደግሞ የትንታኔው መጽሔት ወደ እናንተ ይደርሳል። የኢትዮጵያ መንግስት ካለፈው ዓመት የትንታኔው መጽሔት ወደ መጀመሪያ ወደሆነ ዘገባ አልፋለሁ።
በኢትዮጵያ ከ9,000 በላይ ስደተኞች ዲጂታል መታወቂያ ማግኘታቸው ተገለጸ። ባለፉት 6 ወራት ውስጥ በኢትዮጵያ የሚገኙ 10,000 የሚጠጉ ስደተኞች ፋይዳ የተሰኘ የዲጂታል መታወቂያ እንደተሰጣቸው የተባበሩት መንግስታት የስደተኞች ከፍተኛ ኮሚሽነር በምህጻሩ UNHCR አስታውቋል። ዲጂታል መታወቂያው ስደተኞች የተለያዩ ማህበራዊና ኢኮኖሚያዊ እንዲሁም የደህንነት አገልግሎቶችን እንዲያገኙ እንደሚያስችልም ተቋሙ ገልጿል። የኢትዮጵያ ሰብአዊ መብቶች ኮሚሽን ኢሰመኮ ተጠባባቂ ዋና ኮሚሽነር ራኬብ መሰለ ተመዝግበው እውቅና ማግኘት አለመቻል በተለይ የከተማ ስደተኞችን ለእስርና መሰል ችግሮች አጋልጧቸው ቆይቷል ሲሉ ለአሜሪካ ድምጽ በቅርቡ ተናግረዋል። በሂደቱ ላይ መዘግየቱ መታየቱን የገለጹት በኢትዮጵያ መንግስት የስደተኞችና ምላሽ አገልግሎት የስደተኛ ከለላ ዳይሬክተር ዳባለሜሳ ለዚህ ምክንያቱም የባለሙያዎች እጥረት እንደሆነ ጠቁመዋል። በአሁኑ ወቅት ችግሩን ለመቅረፍ ከዩኤንኤችሲአር ጋር በመተባበር አገልግሎቱን የሚሰጡ ባለሙያዎች ሰልጥነው በየካምፖቹ እንዲሰማሩ ማደረጋቸውን አስረድተዋል። ኬኔዲ አባተ ተጨማሪ ያለው የኢትዮጵያ መንግስት ካለፈው ዓመት መጋቢት ወር ጀምሮ በአገሪቱ የተለያዩ አካባቢዎች ለሚገኙ ስደተኞች ፋይዳ የተሰኘ ዲጂታል መታወቂያ ካርድ በመስጠት ላይ እንደሚገኝ ለሂደቱ ድጋፍ በማድረግ ላይ የሚገኘው የተባበሩት መንግስታት የስደተኞች ጉዳይ ከፍተኛ ኮሚሽነር በምህጻሩ UNHCR አስታውቋል። ድርጅቱ ዛሬ ማክሰኞ መስከረም 14 ቀን 2017 ዓ.ም ባወጣው የነሐሴ ወር አፈጻጸም ሪፖርቱ በአዲስ አበባ ለ3 ወራት በሙከራ የተጀመረው መርሃ ግብሩ አሁን ላይ በአማራ በቤኒሻንጉል ጉሙዝና በሶማሌ ክልሎች ተስፋፍቶ ከ9600 በላይ የዲጂታል መታወቂያ ካርዶች ለስደተኞች እንደተሰጡ ገልጿል። በአሁኑ ጊዜ የዲጂታል መታወቂያ አሰጣጥ ሂደቱ በሶማሌ ክልል እየተከናወነ እንደሚገኝ ከስፍራው በስልክ አስተያየታቸውን የሰጡን በስደተኞችና ተመላሾች አገልግሎት የስደተኞች ከለላ ዳይሬክተር ዳባለሜሳ ስለ ቀጣይ ሂደቱ አብራርተዋል። በተለያዩ ክልሎች ላይ ቀብሪ በያ ላይ አሁን እየሰራን ነው። ቀብሪ በያ ማለት ወደ ሶማሌ ክልል ነው። ሶማሌ ክልል አማራ ክልል ላይ ዳባት ላይ እየሰጠናቸው ነው። ቤኒሻንጉል ጉሙዝ ሶሬ የሚል ካምፕ ላይም ዲጂታል አይዲ እየሰጠን ነው። አጠቃላይ ሂደቱ ከናሽናል አይዲ ፕሮግራም ጋር ነው በጋራ በትብብር እየሰራን ያለ ነው። ይህንን ስንሰጥ በሲስተም መሰረት ወደ ናሽናል አይዲ ፕሮግራም እንልካለን። በዛ መሰረት ቁጥር ይልካሉ። በዛ ቁጥር መሰረት ፓርፖርት ተደርጎ አይዲ ፕሪንት ተደርጎ ሰጣቸዋል። ይሄ ለስደተኞች ዘርፈ ብዙ ጠቀሜታ አለው። ከጸጥታ አንጻር፣ ከሶሾ ኢኮኖሚክ አንጻር ስደተኞቹ ተጠቃሚ ይሆናሉና ይሄንን እንደ መንግስት አጠናክረን እንቀጥላለን። በቅርቡ በጋምቤላ ይሄንን ናሽናል አይዲ ለመጀመር በተርኬዲ መጠለያ ጣቢያ የቅድመ ዝግጅት ስራዎችን ጨርሰናል። በቅርቡ እንጀምራለን። ሌሎች ካምፖችንም ለሁሉም ስደተኞች የዲጂታል አይዲ ተጠቃሚ እንዲሆኑ የማድረግ ስራ እየሰራን ያለን። በኢትዮጵያ እየተከናወነ ያለውን ለስደተኞች ዲጂታል መታወቂያ የመስጠት ሂደት ያደነቀው UNHCR ይህ ተነሳሽነት የስደተኞች ጥበቃን በተገቢው ሰነድ በማጠናከር ረገድ ኢትዮጵያ ለዓለም አቀፉ የስደተኞች መድረክ GRF ያላትን ቁርጠኝነት የሚያመለክት ነው ብሏል። ዲጂታል መታወቂያው ስደተኞችን ከአስገዳጅ የመመለስ ሂደትና በዘፈቀደ ከመታሰር የሚከላከል ሲሆን እንደ ጤናና ትምህርት የመሳሰሉ ማህበራዊ አገልግሎቶችን እንዲያገኙም የሚያስችል ነው። በተጨማሪም ስደተኞች የባንክ ሂሳቦችን እንዲከፍቱ፣ የንግድ ስራዎችን እንዲያከናውኑና በኢኮኖሚያዊ እንቅስቃሴዎች እንዲሳተፉ የሚያስችላቸው እንደሆነ የመንግስታቱ ድርጅት የስደተኞች ጉዳይ ከፍተኛ ኮሚሽነርና የኢትዮጵያው የስደተኞችና ተመላሾች አገልግሎት መረጃዎች ያመለክታሉ። ይሁን እንጂ የስደተኞች ምዝገባና የመታወቂያ አሰጣጥ ሂደቱ የተቀላጠፈ ባለመሆኑ በኢትዮጵያ ቁጥራቸው በከፍተኛ መጠን እየጨመረ የሚገኙ ስደተኞች ለተለያዩ ችግሮች እየተጋለጡ እንደሆነ መግለጻቸውን ከዚህ ቀደም መዘገባችን ይታወቃል። የስደተኞችን ጉዳይ በቅርበት ከሚከታተሉት ተቋማት አንዱ የሆነው የኢትዮጵያ ሰብአዊ መብቶች ኮሚሽን ኢሰመኮም እንዲሁ ከምዝገባና መታወቂያ ከማግኘት ጋር በተያያዘ ያለው ሂደት መዘግየቱ ስደተኞችን በተለይም በከተሞች የሚገኙ ስደተኞችን ለእስርና መሰል ችግሮች ማጋለጡን ሰሞኑን ለአሜሪካ ድምጽ ገልጾ ነበር። ለስደተኞች የዲጂታል መታወቂያ የመስጠቱ ሂደት የዘገየው ከዘርፉ ባለሙያዎች እጥረት ጋር በተገናኘ መሆኑን የገለጹት በስደተኞችና ተመላሾች አገልግሎት የስደተኞች ከለላ ዳይሬክተር ዳባለሜሳ አሁን ላይ ችግሩ እየተቀረፈ ነው ብለዋል። በእርግጥ ትንሽ የመዘግየት ነገር አለው፣ ግን እነዚህ ባለሙያዎች ስልጠና ከወሰዱና ወደ ስራ ከገቡ በኋላ ጥሩ መሻሻሎች አሉና ባለሙያዎቹ ደግሞ የበለጠ ስልጠና ወስዶ ወደ ስራ ሲገቡ እያንዳንዱ ካምፕ ላይ ይሄንን ሊሰራ የሚችል ባለሙያ ተቀምጧል። ስልጠናውን ከወሰደና ስራው ከተጀመረ በኋላ በቀጣይነት ሊሻሻሉ ነገሮች ይኖራሉ። እስካሁን የማቴሪያል ችግር የለብንም። ኦልሞስት የኔሰር ማቴሪያሎችን አቅርቧል።
በሁሉም ቦታ ላይ አሁን ለማቅረብ ፈቃደኞች ናቸው። በአሁኑ ወቅት በኢትዮጵያ ከ1 ሚሊዮን በላይ ስደተኞችና ጥገኝነት ጠያቂዎች ይኖራሉ ተብሎ የሚገመት ሲሆን ሁሉንም ስደተኞች የዲጂታል መታወቂያ ተደራሽ ለማድረግ መታቀዱንም ገልጸዋል። ለአሜሪካ ድምጽ ኬኔዲ አባተ አዲስ አበባ። ቀጣዩ የትንታኔ መጽሔት ዘገባችን ደግሞ መንግስት ያሳለፈውን ውሳኔን የትራንስፖርት አሰሪዎች ፌዴሬሽን ተቃውሞ ይላል። የትራንስፖርትና ሎጂስቲክስ ሚኒስቴር የአገልግሎት ዘመናቸው ከ30 ዓመት በላይ የሆኑ ተሽከርካሪዎች ወደ ጅቡቲ ትራንስፖርት አገልግሎት እንዳይሰጡ ያሳለፈው ውሳኔ ተቃውሞ ገጠመው። የኢትዮጵያ ትራንስፖርት አሰሪዎች ፌዴሬሽን መንግስት ከአንድ ዓመት በፊት ያወጣው መመሪያ መሰረት በማድረግ በቅርቡ ከ30 ዓመት በላይ የሰሩ ተሽከርካሪዎች ድንበር ተሻጋሪ የጭነት አገልግሎት እንዳይሰጡ ማገዱን ገልጾ ውሳኔው የተለያዩ ችግሮች ስለሚያስከትል እንደገና ሊጤን ይገባል በማለት ጠይቋል። ስለ ጉዳዩ ለአሜሪካ ድምጽ ማብራሪያ የሰጡት የፌዴሬሽኑ ፕሬዚዳንት አቶ ብርሃኔ ዘሩ ሚኒስቴር መስሪያ ቤቱ ጉዳዩን ዳግም የማይመለከተው ከሆነ አቤቱታችንን ለሀገሪቱ ጠቅላይ ሚኒስትር እናቀርባለን ብለዋል። በዚህ ዙሪያ ከትራንስፖርትና ሎጂስቲክስ ሚኒስቴር ምላሽና አስተያየት ለማግኘት ያደረግነው ሙከራ ለዛሬ አልተሳካም። ገብረ ሚካኤል ገብረመድህን ተከታዩን ዘገባ አዘጋጅቷል። የአሜሪካ ድምጽ የተመለከተውና ከአንድ ዓመት በፊት የወጣው መመሪያ ካለፉት 2 ወራት ጀምሮ ስራ ላይ ውለዋል ሲሉ የኢትዮጵያ የትራንስፖርት አሰሪዎች ፌዴሬሽን ፕሬዚደንት አቶ ብርሃኔ ዘሩ ለአሜሪካ ድምጽ ተናግረዋል። በመመሪያው መሰረትም የአገልግሎት ዘመናቸው ከ30 ዓመት በላይ የሆኑ ተሽከርካሪዎች ድንበር ተሻጋሪ የጭነት አገልግሎት እንዳይሰጡ ታግደዋል ብለዋል። የመመሪያው ትግበራ ውይይት እንደሚፈልግም ገልጸዋል። አሁን የኛ ጥያቄ ሆኖ ምንድነው መመሪያውን አንቃወምም በጋራ አይተነው ነው መጀመሪያ እንትን ያልነው። ነገር ግን አሁን እነዚህን ተሽከርካሪዎች ከስራ ማስወጣት ማለት ኤግዚት ስትራቴጂክ ይነደፍ ቁጭ ብለን እስቲ እናውራ። እነሱን ደግሞ ሰብስቲዩት የሚያደርግ አንዳንድ ፕላትፎርሞች የተቀረጹ አሉና እነሱንም አክቲቬት አድርጉልን። መኪኖቹን ማስወገድ አንድ ነገር ሆኖ ግን መቼ ይወገዱ፣ እንዴት ይወገዱ ወይም ደግሞ እንዴት ይስሩ የሚለውን በደንብ እንነጋገርበት። የአንድ የትራንስፖርት ማህበር ዋና ስራ አስኪያጅ መሆናቸውን የገለጹት የትራንስፖርት አሰሪዎች ፌዴሬሽን የአመራር አባል አቶ ደረጀ ለገሰ ደግሞ በዚህ መመሪያ መሰረት እሳቸው ከሚመሩት ማህበር አገልግሎት ያቆሙ ተሽከርካሪዎች መኖራቸውን ነው የሚጠቅሱት። 26 ተሽከርካሪዎች ታግደዋል፣ የጅቡቲ የጭነት አገልግሎት እንዳይሰጡም ፈቃድ ተከልክለዋል ብለዋል። እገዳው ወጥነት ባለው አሰራር በደብዳቤ አይገለጽም የሚሉት አቶ ደረጀ ውሳኔው በባለ ንብረቶች ላይ ከባድ ማህበራዊና ኢኮኖሚያዊ ችግር ያስከትላል ባይ ናቸው። አንደኛ ኤግዚት ስትራቴጂ ያስፈልገዋል። እነዚህ ረጅም ዓመት ያገለገሉ ባለ ተሽከርካሪዎች ዝም ብለው ከስራ መታገድም የለባቸውም። አንደኛ እነሱ አሉ፣ ቤተሰባቸው አለ፣ ሾፌሩ አለ፣ በሱ ቤተሰብ አለ። እንደዚህ ጋር በአንድ ጊዜ ውጡ መባል የለባቸውም። የፎይታ ጊዜ ያስፈልጋቸዋል። ቢያንስ ደግሞ የሚተኩበት ነገር መንግስት ሊያመቻችላቸው ይገባል ነው ጥያቄው። ወደ ተሻለ ነገር ጉዞ ለማድረግ እውነቱን ለመናገር እኛ ተቃውሞ የለንም። ጉዞዎቹ ግን አንደኛ ሰውን ያማከለ መሆን አለበት። ቢያንስ እነዚህ ዜጎች ደግሞ የሚተኩበት ወይ የብድር ፋሲሊቲ ወይም የተለያየ መንገድ ሊመቻችላቸው ይገባል። ሌላኛው የፌዴሬሽኑ አመራር አባል አቶ ደጀኔ ሉጬ መመሪያው የባለሞተር ተሽከርካሪዎችን ብቻ የሚመለከት ሆኖ ያለ የእግድ ውሳኔው ግን ሞተር አልባ ተሳቢዎችንም አካቷል ይላሉ። ተገቢነት የለውም በማለትም ገልጸዋል። ውሳኔው በአጠቃላይ በሀገር ኢኮኖሚ ላይ ተጽዕኖ ይፈጥራል ሲሉም አክለዋል። በሀገር ኢኮኖሚ ላይ ከፍተኛ ተጽዕኖ ይፈጥራል። ያለምን ቅድመ ዝግጅት እነዚህን ማገድ ችግር ይፈጠራል። እነዚህ መኪኖች ጅቡቲ ባልሄዱ መጠን ጅቡቲ ላይ የሚከማቸው የጭነት መጠን ይጨምራል። አሁን ስቶሬጅ እና ዴሜሬጅ አገር ትከፍላለች። የዶላር ምንዛሪ ምን ያህል እንደሆነ ታውቃለህ። እኛ ከወደብ ላይ ዕቃ ባለማንሳታችን ምክንያት የምንከፍለው ስቶሬጅ እና ዴሜሬጅ እንደ ኢትዮጵያ ትራንስፖርት አሰሪዎች ፌዴሬሽን ያሳስበናል። ይኸው የእገዳ ውሳኔ የሚያስከትላቸውን ችግሮች ለመቀነስም ከመንግስት ኃላፊዎች ጋር ልንወያይ ይገባል ይላሉ። ቁጭ ብለን ያለውን ችግር እኛ የምናቀርብ እናንተም ደግሞ የቸገራችሁን ነገር አቅርቡ። መመሪያም ከሆነ መሬት መውረድ ካልቻለ መመሪያው ችግር ያለበት ማለት መሬት ላይ የማይወርድ መመሪያ መፈተሽ አለበት። በቃ እኛ የምንፈልገው ሌላ ነገር ምንም አይደለም። አነጋግሩን። አላሰሩ ያሉ ብዙ ማነቆች አሉ። እነሱ ማነቆች ተነጋግረን እንፍታ ነው ጥያቄ። መመሪያው ከ1500 በላይ ተሽከርካሪዎችን ከስራ ውጪ ያደርጋል የሚሉት የፌዴሬሽኑ ፕሬዚደንት አቶ ብርሃኔ ዘሩ በበኩላቸው በጉዳዩ ላይ ለመነጋገር የትራንስፖርትና ሎጂስቲክስ ሚኒስቴርን በተደጋጋሚ በደብዳቤ ጠይቀናል ብለዋል። ሆኖም ከሚኒስቴር መስሪያ ቤቱ እስካሁን ምላሽ ስላላገኘን አቤቱታችንን ለሀገሪቱ መሪ እናቀርባለን ሲሉ ተናግረዋል።
መመሪያው ላይ ያሉ ነገሮች ሊሻሻሉ ይችላሉ። የፎይታ ጊዜ ኤግዚት ስትራቴጂ አሁን ተሽከርካሪ ከውጭ እንዲገባልን ይሄንን እናድርግ። እንደዚህ አይነት ስራዎች ደግሞኛ እየሰራን ነው ማለት እያመቻቸን ነው። ስለዚህ ያስ ከሚተገበር ሌላ ችግር ውስጥ ከምንገባ እንነጋገር ነው። ክቡር ሚኒስትሩ ትልቅ ትኩረት እንዲሰጡትና ራሳቸው አንድል እንዲያደርጉት ነው። ከሳቸው ካለፈ ደግሞ አግባብ ባለው አካሄድ ለክቡር ጠቅላይ ሚኒስትሩ ይህን ጉዳይ እንዲያውቁት እናቀርባለን። ከሳቸው ከዘለለ ማለት ነው። የአሜሪካ ድምጽ የትራንስፖርትና ሎጂስቲክስ ሚኒስቴር የከባድ መኪኖችን የአገልግሎት ዘመን አስመልክቶ አወጣው በተባለው መመሪያ ምክንያት ከስራ ውጪ ይሆናሉ የተባሉትን መኪናዎች ብዛትና መመሪያው በሞተር አልባ ተሽከርካሪዎች ላይም ተግባራዊ እየተደረገ ነው መባሉን በተመለከተ ከገለልተኛ ወገን አላረጋገጠም። ከትራንስፖርትና ሎጂስቲክስ ሚኒስቴር በዚህ ጉዳይ ላይ አስተያየትና ምላሽ ለማግኘት ያደረግነው ጥረትም ለዛሬ አልተሳካም። ለአሜሪካ ድምጽ ገብረ ሚካኤል ገብረመድህን አዲስ አበባ። ቀጣይ ዘገባችን ደግሞ ወደ መካከለኛው ምስራቅ ይወስደናል። እስራኤል በሊባኖስ ላይ ያካሄደችው ጥቃት ቀጠናዊ ጦርነት ሊቀሰቅስ ይችላል የሚል ስጋት ፈጥሯል። እስራኤል ሰኞ ዕለት ሊባኖስ ውስጥ በሚገኙት የሂዝቦላ ታጣቂዎች ላይ ባካሄደችው የአየር ድብደባ ቢያንስ 490 ሰዎች ሲገደሉ ከ1600 በላይ መቁሰላቸውን የሊባኖስ ጤና ሚኒስቴር አስታውቋል። ቁጥሩም እያሻቀበ መሄዱን ተገልጿል። እስራኤል ባካሄደችው በዚህ ጥቃት ጦርነቱ በቀጠናው ሊስፋፋ ይችላል የሚል ስጋት እያየለ መሄዱን ጠቅሳ የአሜሪካ ድምጿ ዘጋቢ ካትሪን ጂፕሰን ያደረሰችን ዘገባ ስመኝሽ የቆየ እንደሚከተሉት አቀርበዋለች። እስራኤል ሰኞ ዕለት በዋና ከተማዋ ቤሩት ጨምሮ ሊባኖስ ውስጥ በሚገኙ ከ800 በላይ ኢላማዎች ላይ ጥቃት አድርሳለች። ይህም በሺዎች የሚቆጠሩ ሰዎች አካባቢያቸውን ጥለው እንዲሰደዱ አድርጓል። የእስራኤል የአየር መቃወሚያ ስርዓት ሰኞ ማምሻውን ከሊባኖስ የተወነጨፉ ሮኬቶችን ማምከን ቢችልም በመካከለኛው ምስራቅ መጠነ ሰፊ ግጭት ሊፈጠር ይችላል የሚለው ስጋት ግን አሁንም እንዳየለ ነው። የዩናይትድ ስቴትስ ፕሬዚዳንት ጆ ባይደን በዋይት ሃውስ ለጋዜጠኞች ባደረጉት ንግግር አሜሪካ በቀጠናው ከሚገኙ አጋሮቿ ጋር እየሰራች ነው ብለዋል። ሰዎች በሰላም ወደ ቤታቸው መመለስ በሚችሉበት መልኩ ሁኔታውን ለማረጋጋት እየሰራን ነው። ባለፈው ሳምንት እስራኤል የድምጽ መገናኛ መሳሪያዎችን በመጠቀም አሜሪካ አሸባሪ ስትል በፈረጀችው የሂዝቦላ ቡድን አባላት ላይ ግድያ ፈጽማለች። የእስራኤል ጠቅላይ ሚኒስትር ቤንጃሚን ኔታንያሁም እስራኤል የምታካሂደውን ወታደራዊ ዘመቻ አጠናክራ እንደምትቀጥል ተናግረዋል። ስጋት እስኪደርስብን አንጠብቅም፣ አስቀድመን እንገምታለን። የትኛውም ቦታ ይሁን በማንኛውም መድረክና በየትኛውም ጊዜ ከፍተኛ ባለስልጣናቱን እናስወግዳለን፣ አሸባሪዎችን እናስወግዳለን፣ ሚሳኤሎችን እናስወግዳለን። እናም ገና ብዙ የምናደርጋቸው ነገሮች አሉ። የእስራኤል ጦር ቃል አቀባይ ዳንኤል ሃጋሪ በበኩላቸው ሊባኖሳውያን ሲቪሎች ከወታደራዊ ማከማቻ አካባቢዎች እንዲርቁ ሰኞ ዕለት አሳስበዋል። ሂዝቦላ እነዚህን የጦር መሳሪያዎች እስራኤልን ለማጥቃት ሊጠቀምባቸው ይፈልጋል። እኛ ደግሞ ያንን አንፈቅድም። ስለዚህ ለራሳችሁ ደህንነት ስትሉ ከነኚህ አሸባሪዎች ራቁ። የአየር ጥቃቱን ተከትሎ የሊባኖስ ካቢኔ አስቸኳይ ስብሰባ ያካሄደ ሲሆን የተባበሩት መንግስታት ድርጅትም ማስጠንቀቂያ አስተላልፏል። ኢምራን ሪዛ በመንግስታቱ ድርጅት የሊባኖስ ምክትል ልዩ አስተባባሪ ናቸው። ባለፈው ሳምንት ያየነው ድንገተኛና እጅግ አስደንጋጭ ነው። በሲቪሎች ላይ ያስከተለው ተጽዕኖም ከፍተኛ ነው። ዋይት ሃውስ ለችግሩ ዲፕሎማሲያዊ መፍትሄ ለማምጣት እየጣረ መሆኑን ሰኞ ዕለት አስታውቋል። ዋሽንግተን ዲሲ በሚገኘው የመካከለኛው ምስራቅ ተቋም ከፍተኛ ጥናት አጥኚ የሆኑት ኒምሮድ ጎረን ግን በእስራኤልና በሐማስ መካከል 1 ዓመት ለሚጠጋ ጊዜ ሲካሄድ በቆየው ጦርነት የተኩስ አቁም ስምምነት የሚደረስበት አይመስልም ሲሉ ለአሜሪካ ድምጽ ተናግረዋል። ከዚህ በኋላ የጋዛ ተኩስ አቁም ስምምነት መፍትሄ አይሆንም፣ ምክንያቱም ተፈጻሚ ስለማይሆን። ስለዚህ የዩናይትድ ስቴትስና ሌሎች ዲፕሎማሲያዊ ጥረቶች እንዴት ውጤታማ ሊሆኑ እንደሚችሉ ግልጽ አይደለም። ግጭቱ የጀመረው ባለፈው ዓመት ጥቅምት ወር ላይ ዩናይትድ ስቴትስ አሸባሪ ብላ የፈረጀችው የሐማስ ቡድን በእስራኤል ላይ ባደረሰው ጥቃት ከ1000 በላይ ሰዎች ከተገደሉና 250 ሰዎች ከታገቱ በኋላ ነው።
እስራኤል በመላሹ የወሰደችው እርምጃ ጋዛ ውስጥ ከ41,000 በላይ ሰዎች መገደላቸውን የሀገሪቱ ጤና ሚኒስቴር አስታውቋል። በካትሪን ጂፕሰን ለተጠናቀረው ዘገባ ስመኝሽ የቆየ ዋሽንግተን ዲሲ። አሁን ደግሞ የምናልፈው የትንታኔ መጽሔቱና የመጀመሪያው አጋማሽ የመጨረሻ ወደሆነ ዘገባችን ነው። ጠቅላይ ሚኒስትር ሚሼል ባርኒየር መንግስት የሚመራው የአዲሱ የፈረንሳይ መንግስት የግራና የቀኝ ዘመም ወገኖች ቁጣ ባየለበት ሁኔታ ውስጥ ሆኖ ስራውን ጀምሯል። ከግራና ቀኝ ዘመም ፖለቲከኞች የተደቀነበት ተቃውሞ የተጋለጠው መንግስት እጣን አስመልክቶ በሊስ ብራያንት የተጠናቀረው ዘገባ ደረጀ ደስታ እንደሚከተለው ያቀርባል። ፈረንሳይ በአዲሱ ወግ አጥባቂው ጠቅላይ ሚኒስትር ሚሼል ባርኒየር መንግስት ስር ጠንካራ የፍልሰት ፖሊሲዎች እንደሚኖሩ ቃል መግባትን ጨምሮ ወደ ቀኝ ያዘነበለ ለውጥ እያሳየች ነው። ተቃዋሚዎች የመተማመኛ ድምፅን እንደሚነፍጉ በሚያስፈራሩበት ሁኔታ ውስጥ እንኳ በአገሪቱ አለመጠን እድገት ያሳየውን የበጀት ጉድለት ማሻሻል ሌላው ቅድሚያ የተሰጠው ጉዳይ ሆኗል። ከ2 ወራት በላይ ያለምንም ስራ ከቆየው መንግስት በኋላ ምን ያህል እንደሚከርም ባይታወቅም አዲሱ ካቢኔ ትላንት ሰኞ ስራ ጀምሯል። በሰኔ መገባደጃና በሐምሌ ወር መጀመሪያ ላይ ያልተሳኩ ፈጣን የህግ አውጪ ምርጫዎች ከተደረጉ ወዲህ የፈረንሳይ ፖለቲካዊ ጅምብር ውስጥ ቆይተዋል። የግራ ዘመሙ ጥምረት አብላጫውን ድምፅ ሲያሸንፍ የቀኝ አክራሪው ብሔራዊ ራሊ ብቸኛው ትልቁ ፓርቲ ሆኖ ብቅ ብሏል። ከፓሪስ ኦሎምፒክ በኋላ ሁለቱንም ዋና ዋና የፖለቲካ ቡድኖች ሳይጨምር አዲስ መካከለኛውን ቀኝ የያዘ መንግስት ተፈጥሯል። በብሔራዊ ቴሌቪዥን ባለፈው እሁድ ምሽት የቀረቡት ጠቅላይ ሚኒስትር ባርኒየር አንዳንድ ቅድሚያ የሚሰጣቸው ጠቅላላ ጉዳዮችን ይፋ አድርገዋል። ወደ ፈረንሳይ የሚደርሱ ስደተኞች ቁጥር ሊቋቋሙት የማይችሉት ሆኗል ሲሉ ስደትን መቆጣጠርና መገደብ እንደሚያስፈልግም አሳስበዋል። አዲሱ የሀገር ውስጥ ሚኒስትራቸው ብሩኖ ሬቴል ጥብቅ የሆነውን የፍልሰተኞች ቁጥር የሚደግፉ ናቸው። Je viens de vous dire que je vais avec l'ensemble du gouvernement qui ባርኒየር የሀገሪቱን የበጀት ጉድለት ለመቀነስ በሀብታሞቹ ላይ የሚጣለውን ግብር መጨመር ጨምሮ ብሔራዊ ጥረት ሲሉ የገለጹትን ተግባራዊ እንዲደረግ ጠይቀዋል። የሚጣለው ግብር በአውሮፓ ህብረት ካሉ ሀገራት በላይ ነው። ይሁን እንጂ እንደ ተመሳሳይ ጾታ ጋብቻ የመሳሰሉትን ማህበራዊ ለውጦችና የጽንስ ማቋረጥ ነጻነትን የሚያረጋግጡ የፈረንሳይ ህገ መንግስት ውስጥ ያሉትን ነጻነቶች አልነካም ብለዋል። የባርኒየር አዲሱ መንግስት ከወዲሁ ጫና እየደረሰበት ነው። የእሳቸው ካቢኔ ከመሰየሙ አስቀድሞ በሺዎች የሚቆጠሩ ተቃዋሚዎች በፓሪስ ሰላማዊ ሰልፍ ወጥተዋል። ግራ ዘመሙ ፖለቲከኛ ዣን ሉክ ሜሎንቸን የባርኒየር መንግስት ምንም አይነት የወደፊት ተስፋ እንደሌለው አስጠንቅቀዋል። ይህ ማስጠንቀቂያ በቀኙ የፖለቲካ አራማጆች በኩል ባሉት ወገኖች የተወደደ ማስጠንቀቂያ ሆኗል። ግራ ዘመሙ የመተማመኛ ድምፅ እንደሚነፍግ ዝቷል። ተንታኞች ግን ሊሳካ እንደማይችል ይናገራሉ። አድማጮቻችንና ተመልካቾቻችን የተከታተላችሁ የምትገኙት የማክሰኞ ምሽት የአሜሪካ ድምጽ ዝግጅታችን ነው። ቀደም ሲል የመጀመሪያ ምዕራፍ ቅንብሮቻችን ወደ እናንተ ደርሰዋል። ምዕራፍ 2 ቅንብሮቻችን ደግሞ ቀጥሎ ወደ እናንተ ነው የሚደርሰው የሚሆነው። አሁንም ቆይታችሁን ከአሜሪካ ድምጽ ጋር እንድታደርጉ እንጋብዛለን። የአሜሪካ ድምጽ የአማርኛ አገልግሎት ከሰኞ እስከ እሁድ ትኩስ ዓለም አቀፍ ዘገባዎችን፣ አዳዲስ መረጃዎችን ለአድማጮች ያደርሳል። የየዕለት መሰናዷችንን በ19 በ25 በ31 ሜትር ባንዶች አጭር ሞገድ እንዲሁም በኢትዮሳት በቪኦኤ ኢትዮ ቻናል NSS 12 ላይ ያዳምጡ። በዌብሳይታችን amharic.voanews.com፣ በፌስቡክ @voa amharic፣ በትዊተር #voa amharic ላይም ዝግጅቶቻችንን እናገራለን። በኢንስታግራምና ዩቲዩብ አውታሮች ላይም እንገኛለን። አስተያየትና ጥቆማ ሲኖራችሁ ተዘዋዋሪውን ስልክ መስመራችንን 2022059942 የውስጥ መስመር 14ን ተጠቅማችሁ አስተያየታችሁን በድምጽ በተቀረጸው መመሪያ መሰረት አኑሩልን። አያም ደግሞ የመደመር ምልክትና አንድ ቁጥርን በማስቀደም በዋትስአፕ ቁጥራችን 2022513505 ላይ መልእክታችሁን በድምጽ ቀርጻችሁ አስቀምጡልን። horn@voanews.com ላይ ደግሞ የኢሜል መልእክቶቻችሁን ልታደርሱን ትችላላችሁ። የአሜሪካ ድምጽ VOA። የሁለተኛው አጋማሽ የመጀመሪያ ቅንብራችን የሚሆነው ደግሞ ንግድና ምጣኔ ሀብት ነው።
የዛሬው ሳምንታዊ የንግድና ምጣኔ ሀብት ቅንብራችን የሚያተኩርበት ጉዳይ ኢትዮጵያ ከቁም እንስሳት ሀብቷ ተጠቃሚ እንድትሆን ላኪዎችን የሚያበረታቱ አሰራሮች በተግባር እንደሚገባት መገለጹን ይመለከታል። ለመጀመሪያ ጊዜ የቁም እንስሳት ወጪ ንግድ በባቡር ከአዳማ ወደ ጅቡቲ ማጓጓዝ መጀመሩን የኢትዮጵያ ከፍተኛ የመንግስት የሥራ ኃላፊዎች አስታውቀዋል። በማህበራዊ ትስስራቸውም ገልጸዋል። ይህም የሀገሪቱን የውጭ ንግድ ግኝት ከፍ ለማድረግ እንደሚያስችል የንግድና ቀጠናዊ ትስስር ሚኒስትር ካሳሁን ጎፌም ገልጸዋል። የምጣኔ ሀብት ባለሙያው አቶ ሚሊዮን ክብረት በበኩላቸው ሀገሪቱ ከቁም እንስሳት ሀብቷ ተጠቃሚ እንድትሆን ላኪዎችን የሚያበረታቱ ተጨማሪ አሰራሮችን መተግበር እንደሚገባትም ገልጸዋል። በዚህ ጉዳይ የተዘጋጀውን ዘገባ ተከታትለን እንመለስ። ኢትዮጵያ በአፍሪካ በቁም እንስሳት ሀብቷ ቀዳሚ ሀገር ስለመሆኗ ይገለጻል። ይሁንና ወደ ውጭ በመላክ የምታገኘው ገቢ ያላት ሀብት ያክል አለመሆኑና ለዚህም ወደ ጎረቤት ሀገራት የሚደረገው ህገወጥ ንግድ እንደ ምክንያትነት ይነሳል። ታህሳስ 18 2016 ዓ.ም በአዲስ አበባ በተካሄደው ህገወጥ ንግድ መከላከል ላይ ያተኮረ ሀገር አቀፍ ጉባኤ ላይ በቀረበ ጥናት ከኢትዮጵያ በየቀኑ ከ1200 በላይ የቁም እንስሳት በህገወጥ መንገድ ከሀገር እንደሚወጡ ተገልጿል። ይህም ሀገሪቱን በየቀኑ ከ$600,000 በላይ ገቢ ያሳጣት እንደሚገኝ ጥናቱን ያቀረቡት የኢንዱስትሪ ሚኒስቴር የኢንተርፕራይዝ ልማት ዋና ዳይሬክተር ዶክተር አለባቸው ንጉሴ መግለጣቸውን የአገር ውስጥ መገናኛ ብዙሃን ዘግበዋል። የምጣኔ ሀብት ባለሙያው አቶ ሚሊዮን ክብረት በህጋዊና ህገወጥ ገበያው መካከል የነበረው የዋጋ ልዩነት ሀገሪቱን ተጠቃሚ እንዳትሆን አድርጓት ቆይቷል ይላሉ። እንግዲህ እዚህ ሀገር መጥተው የቀንድ ከብት እያደለቡ ወይም ይብን ስጋውን እያረዱ ወደ ውጭ ሀገር ለመላክ የውጭ ኢንቨስተሮች ሁሉ መጥተው ነበረ። ግን ብዙዎቹ የውጭ ኢንቨስተሮች አልተሳካላቸው። ምንድነው ዋናው ያልተሳካው? ብዙ ሰዎች ፎርማሊ ወይም በመደበኛ ደረጃ ለእነዚህ ሰዎች ከብት ሸጠው ከሚያገኙ ይልቅ በመደበኛ ባልሆነው ገበያ የሚያገኙት በጣም ትልቅ ስለነበረ ከብት ራሱ ለማግኘት ትልቅ ችግር ነበረባቸው። ምክንያቱም ኢንቨስተሮችን እናገኛለን ከዚህ በፊት በስጋና ኢቨን የቁም ከብት ወደ ውጭ የሚልኩት ሰዎች ጋር ከዚህ በፊት ብዙ ኢንተራክሽን ነበር፣ ብዙ ንግግር ነበር። ትልቁ ችግራቸው አያገኙም። ምክንያቱም ኢንሰንቲቭ ወይም ማበረታቻ የለውም። ወደ እነሱ ለመሸጥ ማበረታቻ የለውም። ምክንያቱም እነሱ ኤክስፖርት አድርገው ወይም ወደ ውጭ ልከው የሚያገኙት ገንዘብ እና በመደበኛ ባልሆነ መንገድ አንድ ሰው የቁም ከብት ልኮ የሚያገኘው ትልቅ ልዩነት ስለነበረው በዚህ ምክንያት የኢትዮጵያ ከብቶች ወደ ጎረቤት ሀገሮች ይሄዱና ጎረቤት ሀገሮች ነው የሚጠቀሙባቸው እንጂ ኢትዮጵያ ልክ ከአፍሪካ አንደኛ እንደሚባለው ሁሉ ተጠቃሚ አይደለችም። ይህንን ችግር በተደጋጋሚ ሲገልጽ የቆየው የኢትዮጵያ መንግስትም ይህንን ለመፍታት ያስችላል ያለውን ለመጀመሪያ ጊዜ የቁም እንስሳት ወጪ ንግድ በባቡር ከአዳማ ወደ ጅቡቲ ማጓጓዝ መጀመሩን አስታውቋል። የኢትዮ ጅቡቲ ባቡር አክሲዮን ማህበር ዋና ስራ አስፈጻሚ ታከለ ኡማ በማህበራዊ ትስስር ገጻቸው ባጋሩ ጽሁፍ በአዳማ በኩል የኢትዮ ጅቡቲ ባቡር ትራንስፖርት ወደ ውጭ ሀገራት ጥራት ያለውን የስጋ ምርት የመላክ አቅምን ከመጨመሩን ባሻገር የትራንስፖርት መጨናነቅንም እንደሚቀንስ ተናግረዋል። በተመሳሳይ የንግድና ቀጠናዊ ትስስር ሚኒስትሩ ካሳሁን ጎፌም የባቡር ትራንስፖርት ከዚህ በፊት ወደ ሀገር ውስጥ ገቢ ምርቶችን ለማስገባት ብቻ የሚያገለግል የነበረ ሲሆን አገልግሎቱ በባቡር መጀመሩ የወጪ ንግድ ገቢ ግኝታችንና አቅማችንን ከፍ ያደርገዋል ሲሉ በማህበራዊ የትስስር ገጻቸው ገልጸዋል። በዚህ ጉዳይ ተጨማሪ ሀሳብ ለማግኘት የንግድና ቀጠናዊ ትስስር ሚኒስቴር የኮሙኒኬሽን ኃላፊን ለማናገር የሞከርን ቢሆንም ምላሽ ባለመስጠታቸው ማካተት አልቻልንም። የምጣኔ ሀብት ባለሙያው አቶ ሚሊዮን ክብረት ይህ እርምጃ ችግሩን ለመፍታት የራሱን አስተዋጽኦ ያበረክታል ይላሉ። ብዙ ጊዜ የኢትዮጵያ በተለይ የቀንድ ከብቶች የሚላኩበት መንገድ እንደዚህ ኦርጋናይዝድ የሆነ ወይም የተደራጀ ካልሆነ በዛኛው ፖረስ የሚሆን በተለይ በድሬዳዋ ሶማሌ ምናምን አካባቢ በጣም ረዥም የሆነ በደንብ ቁጥጥር የማይደረግበት እና በህገወጥ መንገድ ለኮንትሮባንድ ወይም ለህገወጥ ንግድ የሚዳርግ ነገር ነበር። ያንን ነገር በደንብ ኮንትሮል ተደርጎ በዚህ ብቻ ወይም በባቡር ብቻ የሚላክ ከሆነ ኮንትሮል ስለሚደረግ ወይም ቁጥጥር ስለሚደረግበት በተቻለ መጠን አብዛኛው የቀንድ ሀብት ወይም የቀንድ ከብት በዚህ መልኩ በፎርማል መልኩ ወይም በህጋዊ መልኩ እንዲሄድ ጥሩ ማበረታቻ ይሆናል። ምክንያቱም አብዛኛው ትልቁ ማበረታቻ የማይሆነው የነበረው በፊት በሁለቱ ገበያዎች መካከል ትልቅ ልዩነት የለም የሚባለው ነገር ነበር። አሁን ያ ከተስተካከለ በኋላ እንደገና ድንበር ላይ በእንግሊዝኛ እንግዲህ ፖረስ ነው የሚባለው ድንበር ላይ በጣም ትልቅ ጥሩ ቁጥጥር ስለሌለ አብዛኛው የኢትዮጵያ የቀንድ ከብት እንዲያውም ከኢትዮጵያ ወደ ጅቡቲና ወደ ሶማሌ ሄድና በኢትዮጵያ የቀንድ ከብት የሚጠቀሙት ብዙ ኤክስፖርት የሚያደርጉት ጅቡቲና ሶማሌ ናቸው እስካሁን። ይሄ እንግዲህ እንዲሰምር ለማድረግ ዋናው ትልቁ ነገር
በድንበር ላይ ትልቅ ቁጥጥር ተደርጎ ዋናው ኤክስፖርት በመኪና ወይም በሌላ ነገር ሳይሆን በባቡር ብቻ ነው መባሉ ሌላውን ነገር ኮንትሮል ተደርጎ ወይም ቁጥጥር ተደርጎበት ዋናው ኢትዮጵያ ልታገኝ የምትችለው ነገር እንድታገኝ ያደርጋታል ማለት ነው። ስለዚህ አሁን በፊት የሚያስቸግረው በዋናው ገበያና ጥቁር ገበያ መካከል ያለው ልዩነት ኦልሞስት ስለጠበበ ብዙዎቹ ሰዎች ይሄንን ለማድረግ ማበረታቻ ስላገኙ ይሄ ደግሞ የበለጠ መሆኑ ጥሩ የሆነና አመቺ የሆነ የትራንስፖርት ሲስተም መጠቀሙ ኦልሬዲ ባለው የውጭ ምንዛሬ ማሻሻያ ላይ ተጨማሪ ነው ማለት እንችላለን እና የተደረገው ነገር ጥሩ ማበረታቻ ይሆናል ለዚህ ንግድ ላይ ለተማሩ ሰዎች። አቶ ሚሊዮን አሁንም ግን ላኪዎችን የሚያበረታቱ አሰራሮችን መዘርጋት እንደሚገባም ይመክራሉ። አሁን ኢትዮጵያ ኤክስፖርት ማበረታታት ስለምትፈልግ ልክ እንደሌላው ኤክስፖርት ደግሞ የታክስ ማበረታቻ ቢደረግ ብዙ ሰው እንግዲህ ትልቁ አስቸጋሪው ነገር ኮንትሮባንድ ወይም ኢንፎርማል ወይም መደበኛ ያልሆነው ንግድ ስለሆነ ሰዎች አንደኛው በፊት የነበረውን ልዩነት ነበረ። ሁለተኛው ደግሞ ፎርማሊ ወይም በመደበኛ መልኩ ብንልክ ብዙ ታክስ እንከፍላለን የሚልና ወደ መደበኛ ወዳልሆነው ነገር የሚሄድ ነገር ስላለ ከዚሁ ጋር ደግሞ ተደምሮ የታክስ ማበረታቻ ቢደረግ ጥሩ ነገር ይሆናል። ሶስተኛው ድንበር ላይ ያለው ቁጥጥር የበለጠ መጠበቅ አለበትና ታክስ ማበረታቻ ፕሮፊት ታክስ ወይም የንግድ ትርፍ ግብር የሚባለው እንዲሁ ተጨማሪ ማበረታቻ ቢደረግ ብዙ ሰዎች በመደበኛው መንገድ ተጠቅመው ኤክስፖርት ማድረግ ወይም ወደ ውጭ መላክ የበለጠ ይበረታታሉ ማለት ነው። ከ8 ወራት በፊት ይፋ በተደረገው ሪፖርት ባለፉት 8 ዓመታት ከቁም እንስሳት ንግድ የሚገኘው የውጭ ምንዛሬ እየቀነሰ መምጣቱ ተጠቅሷል። ቀደም ሲል ከዘርፉ እስከ $150 ሚሊዮን የሚጠጋ ገቢ ይገኝ እንደነበርና በ2014 እና በ2015 ዓ.ም ግን ገቢው ወደ $17 ሚሊዮን መቀነሱን በጥናቱ ተገልጿል። የህገወጥ ንግድ ስልትና አይነት እየተቀያየረ መምጣት፣ የክትትልና የቁጥጥር ስራዎች አጥጋቢ ያለመሆን፣ በቴክኖሎጂ የተደገፈና ህጉን የጠበቀ የግብይት ስርዓት ማስተግበር ላይ ክፍተቶች መኖራቸው ዋነኞቹ ምክንያቶች ስለመሆናቸውም በጥናቱ መመላከቱን የአገር ውስጥ መገናኛ ብዙሃን በዘገባቸው ጠቅሰዋል። ለአሜሪካ ድምፅ አስማማየ ነው፣ ዋሽንግተን ዲሲ። አድማጮቻችንና ተመልካቾቻችን ሳምንታዊን የንግድና ምጣኔ ዘገባችን ነበር ስትከታተሉ የቆያችሁት። ትኩረቱንም በቁም እንስሳት ሀብትን በተመለከተ የሚያደርግ ነበር። እየተከታተላችሁ ያላችሁት ከዋሽንግተን ዲሲ የተላለፈላችሁ የሚገኘውን የአሜሪካን ድምጽ የማክሰኞ ምሽት ዝግጅታችን ነው። ዝግጅቶቻችንን ከራዲዮ በቴሌቪዥን በተጨማሪ በዌብሳይታችን voa.amharic.voanews.com እንዲሁም በፌስቡክ @voaamharic ላይም በቀጥታ እየተላለፈ ይገኛል። በዛም ተከታተሉን ከወዲሁ እየጋበዝኩኝ አሁን ዝግጅቶቻችን ቀጣይ ቅንብሮቻችን ወደ እናንተ የሚደርስ ይሆናል። ያውኑ ዘገባችን ደግሞ ቀጣዩን የአሜሪካ ምርጫ የተመለከተ ነው። ሙስሊሞች ከአሜሪካ ሕዝብ ከ2% በታች የሚሆነውን የህብረተሰብ ክፍል ይሸፍናሉ። ይሁን እንጂ ግን እንደ ቪኦኤ ኬን ፋራባው ዘገባ በአሜሪካ ምርጫዎች ላይ የሙስሊም አሜሪካውያን ተጽዕኖ እያደገ ነው። ይህም በዋነኝነት በእስራኤልና በሐማስ መካከል ከቀጠለው የጦርነት ስጋት ጋር የተያዘ ነው። የፋራባውን ዘገባ ደረጀ ደስታ እንደሚከተለው ያቀርበዋል። በቺካጎ ኢሊኖይ ከከተማው ወጣ ብላ የምትገኘው የብሪጅቪው ከተማ ዳርቻ ትንሿ ፍልስጤም በመባል ትታወቃለች። የቃዋ የተባለችው የቡና መጠጫ ቤት ሰራተኞች ማለቂያ የሌለው የሚመስለውን የቡና ምርቶቻቸውን ወደዚያች ስፍራ ለሚመላለሱ ፍልስጤማውያን አሜሪካውያን በማቅረብ ያገለግላሉ። ዴና ኦትማን የኢሊኖይ መራጭ Anywhere you go in this area, you'll see people who are visibly. በዚህ አካባቢ የትም ብትሄዱ ሙስሊም የሆኑ ሰዎችን ነው የምታዩት። ዴና ኦትማን በአካባቢው የእስልምና ትምህርት ቤት መምህር ናቸው። ወደ ቃዋው ቡና መጠጫ አዘውትረው ይመጣሉ። በዚህ የምርጫ ዓመት ለኦስማን በጣም አስፈላጊው ጉዳይ በእስራኤልና በአሜሪካ አሸባሪ ተብሎ በተሰየመው የሐማስ ቡድን መካከል ያለው ጦርነት ማብቃት ነው። ጦርነቱ የጀመረው ሐማስ ባለፈው ዓመት ወደ እስራኤል ግዛት ዘልቆ በመግባት 1200 ሰዎችን ከገደለበትና 250 ታጋቾችን በቁጥጥር ስር ካዋለበት ጥቃት በኋላ ነው። የእስራኤል የመልሶ ማጥቃት ከ41,000 በላይ ፍልስጤማውያንን መግደሉ ሲነገር እስራኤል በሺዎች የሚቆጠሩ ታጣቂዎች ናቸው የምትላቸውን ያጠቃልላል። አሁንም ዴና ኦትማን የኢሊኖይ መራጭ ናቸው። To win my vote, I would have to see a commitment to ending the genocide immediately.
ድምጼን ለማግኘት የዘር ማጥፋትን በአስቸኳይ የሚያስቆም ቁርጠኝነትን ማየት አለብኝ። ትንሿ ፍልስጤም ተብላ በምትጠራው አካባቢ ያሉ ብዙዎች የኦስማንን ስጋት ይጋራሉ። በኢሊኖይ ቺካጎና ብሪጅቪውን የሚያጠቃልለው ኩክ አውራጃ በአገሪቱ ውስጥ ትልቁ የፍልስጤም ማህበረሰብ የሚኖርበት ነው። ኢሊኖይ ራሱ ወደ 475,000 የሚጠጉ ሙስሊም አሜሪካውያን መኖሪያ ናት። ይህም ከጠቅላላው ህዝብ 3.7 በመቶውን እጅ ይዛል። ታቢታ ቦኒላ የሰሜን ምዕራብ ዩኒቨርሲቲ የማህበራዊ ፖሊሲ ተባባሪ ፕሮፌሰር ናቸው። በኢሊኖይ ውስጥ አነስተኛ ቁጥር ያላቸው የማህበረሰብ ክፍል ካቀፉት ውስጥ ትልቅ ቁጥር ያላቸው ናቸው። ዴሞክራትን ወደ መምረጥ ያዘነብላሉ። አሁንም ታቢታ ቦኒላ በሰሜን ምዕራብ ዩኒቨርሲቲ የማህበራዊ ፖሊሲ ፕሮፌሰር So in Illinois, it's unlikely that they would swing an election, but in a state like Michigan, በኢሊኖይ ውስጥ የምርጫውን ውጤት መለወጥ አይችሉም። ነገር ግን እንደ ሚሽገን ባለ ግዛት ውስጥ ወደ 200,000 ሙስሊም አሜሪካውያን መራጮች እንዳሉ ይገመታል። ይህ ምን ማለት እንደሆነ ለማሳየት ያክል ባለፈው ምርጫ በሪፐብሊካኖችና በዲሞክራቶች መካከል የነበረው ልዩነት 150,000 ሰዎች ያህል ብቻ ነበር። ሁሉም 200,000 ሙስሊም አሜሪካውያን መራጮች ዴሞክራትን ላለመምረጥ ወይም ደግሞ ለመምረጥ ከወሰኑ ያ በእውነቱ ድጋፋቸውን በየጊዜው በሚለዋውጡ እንደ ሚሽገን ባሉ ግዛቶች ላይ ትልቅ ለውጥ ሊያመጣ ይችላል። ላይላ ኤላቤድ የፍልስጤም አሜሪካዊ ማህበረሰብ ተሟጋች ናቸው። እነዚህ ሚሽገን ውስጥ ያሉ ሰዎች በአሜሪካ የገንዘብ ድጋፍ ስለሚደረግላቸው ቦምቦች ውጤት የሚያውቁት የመጀመሪያዎቹ ቅርብ ሰዎች ናቸው። ላይላ ኤላቤድ በሚሽጋን ውስጥ የማህበረሰብ የፖለቲካ አደራጅና ከግዛቲቱ የተመረጡ የምክር ቤት አባል የፍልስጤም አሜሪካዊቷ ሴት ራሺዳ ተላይበት ናቸው። We want to shift course on the current policy and adopt a policy that will እኛ መለወጥን የምንፈልገው አሁን ያለውን ፖሊሲ አቅጣጫ መቀየርና የፍልስጤም ህይወትን የሚታደግ የፍልስጤማውያንን ወረራ የሚያስቆም ፖሊሲ ማውጣት እንፈልጋለን። ኬት ኤልሰን የሚኒሶታ ጠቅላይ አቃቤ ህግ ናቸው። Not just in Michigan but in nearly every state. የሙስሊም ማህበረሰብ በሚሽጋን ብቻ ሳይሆን በሁሉም ግዛቶች ማለት ይቻላል የበለጠ ንቁና ከመቼውም ጊዜ በበለጠ ተሳትፎ ያደርጋል። ኬት ኤልሰን የሚኒሶታ የወቅቱ ጠቅላይ አቃቤ ህግ ሲሆኑ የአሜሪካ ምክር ቤት አባላት ከሆኑት ከመጀመሪያዎቹ ሙስሊም አሜሪካውያን መካከል አንዱ ነበሩ። The Muslim community is stronger political muscles than ever before. የሙስሊም አሜሪካውያን ማህበረሰብ ከዚህ በፊት ከነበረው የበለጠ ጠንካራ የፖለቲካ ጡንቻ ወጥቷል። ስለሆነም ራሱን እንዲሰማ ያደረገ ነው። በኢሊኖይ መራጭ የሆኑት ዴና ኦትመን የምርጫ ተፎካካሪዎችን አስመልክቶ ሌሎች አማራጮች ቢኖራቸው እንደሚመኙ ይናገራሉ። I feel like the majority of people in this area አካባቢ ያሉ አብዛኞቹ ሰዎች ዴሞክራት ወይም ሪፐብሊካንን መምረጥ የማይፈልጉ ሆኖ ይሰማኛል። የአሜሪካና እስላማዊ ግንኙነት ምክር ቤት ወይም በምህፃሩ ኬር በዚህ የምርጫ ዓመት ከ2.2 ሚሊዮን በላይ ሙስሊም አሜሪካውያን ድምጽ ለመስጠት ተመዝግበዋል ብለዋል። ከ2 ዓመት በፊት ከተካሄደው የመካከለኛው አጋማሽ ምርጫ ወዲህ ከ1 ሚሊዮን በላይ እድገት ማሳየቱንም ጠቅሷል። አሁን ደግሞ ቴክኖሎጂ ወደ ተመለከተ ዘገባ እናልፋለን። በሴኔጋል ተማሪዎች ከአስተማሪዎቹ ጋር በመሆን በፀሐይ ኃይል የሚሰራ ጄኔሬተር ሰርተዋል። ጄኔሬተሮቹ በገጠራማ አካባቢ ላሉ ማህበረሰቦች ብርሃንና ኃይል ለማዳረስ ታስበው የተሰሩ ናቸው። አሊሰን ፈርናንደስ እና ሙስታፍ ዳይን ከመዲናዋ ዳካር የላኩት ዘገባ ነው። እንግዲህ ወልዴ እንደሚከተሉ ያቀርበዋል። በዳካር በሚገኘው የፖሊቴክኒክ ትምህርት ቤት የሜካኒካል ኢንጂነሪንግ ክፍል ያሉ ተማሪዎች በገጠር ለሚገኙ መንደሮች ኤሌክትሪክ ኃይል ለማዳረስ የሚያስችል ለየት ያለ ጄኔሬተር በመገንባት ላይ ናቸው። ፕሮጀክቱ በፀሐይ ኃይል የሚሰራ ተጎታች ሲሆን ተጎታቹ በሚቆምበት ጊዜ በገጠር ለሚገኙ መንደሮች የኤሌክትሪክ ኃይል በማመንጨት ጥቅም ላይ ይውላል። የመጀመሪያዎቹ ጄኔሬተሮች ከካናዳና ጣሊያን ከመጡ ተማሪዎች ጋር በመተባበር እየተሰሩ ነበሩ። ሲዲ ማክታር ሶካን የተቋሙ የቀድሞ ተማሪ ሲሆን ተነሳሽነቱ ከየት ጀምሮ አሁን ያለበት እንደደረሰ ያስረዳል። መጀመሪያ አንድ ብቻ ነበረ፣ አሁን 2 አድርሰናል። በፀሐይ ኃይል የሚሰራ ነው። የኃይል ምንጭ ይሆናል። ለገጠር እንዲስማማ ተደርጎ የተሰራ ነው።
2 ቻርጅ ማድረጊያ ጣቢያዎች አሉን። ተማሪዎቹ ተበታትነው ከተጓጓዙ በኋላ መልሰው መገጣጠም የሚችሉ 3 ጄኔሬተሮችን ሰርተዋል። በቀን እስከ 25 ኪሎዋት የሚያመነጩ ሲሆን ለአናጺዎችና የብረታ ብረት ሰራተኞች የኤሌክትሪክ ኃይል ሲያቀርቡ ሰብልም ለማድረቅ ያገለግላሉ። ፕሮጀክቱን በማስተዋወቅ ስራ ላይ የሚሳተፈው ፓፓ ማጉዌት ሲሴ ተጨማሪ ይነግረናል። ይህ ተንቀሳቃሽ ጄኔሬተር ወደ ማሳው ተልኮ ለምሳሌ ማንጎ ሳይበላሽ ደርቆ ለጭማቂም ሆነ ተቀብቶ ለመበላት ይሰናዳል። ስለዚህ ማንጎ ከማሳው ሳናወጣው ሳይበላሽ ለማዘጋጀት ያስችለናል። መሳሪያው የሰብል ምርት ብልሽትንና ብክነትን ለመቀነስ እንዲሁም የእጅ ባለሙያዎችን ስራ ለማዘመን ይረዳል። እንደ ማሜ ዲያራ ናዱር ላሉ ሴቶች ደግሞ የዕለት ተዕለት ስራቸውን ያቃልላል። ማሜ ሴቶች ምርትን ለገበያ እንዲያቀርቡ የሚረዳው የግብርና የህብረት ስራ ማህበር አባል ነች። ሌሊት በ10 ሰዓት ተነስተን ነበር ማሽላውን አጥበን እንዲደርቅ የምናሰጣው። ለማድረቅ 5 ቀናት ይወስድብን ነበር። ይህም ለአቧራ ያጋልጠዋል። በዚህ በፀሐይ በሚሰራ ማሽን አማካይነት ግን በ5 ደቂቃ ውስጥ ምንም ሳንደክም እናደርቀዋለን። ፓፓ ማጉዌት ሲሴ በገጠር ኤሌክትሪክ ለማዳረስ ያለውን ተግዳሮት ያስረዳሉ። በሴኔጋል 500 መንደሮች የኤሌክትሪክ አገልግሎት አያገኙም። ምክንያቱም የኤሌክትሪክ ኩባንያው ለ25 ወይም ለ30 ሰዎች ብሎ የኤሌክትሪክ ገመድ ወደ መንደሩ አይዘረጋም። ኤሌክትሪክ ከሌለ ደግሞ የቴሌፎን ኩባንያው አንቴና አይተክልም። በገጠር ላለ አንድ መንደር የኤሌክትሪክ ኃይል ለሚያዳርሱት 3 በፀሐይ ኃይል የሚሰሩ ተሳቢ ጄኔሬተሮችን ለመስራት $16,000 ይፈጃል። ለእጅ ባለሙያዎች ስልጠና በመስጠት ጄኔሬተሮችን እንዲገነቡ ማስቻል የፕሮጀክቱ ትልም እንደሆነ ፓፓ ሲሴ ገልጸዋል። አሁን ደግሞ የአሜሪካ ምርጫ ስርዓት ወደ ተመለከተው ማብራሪያ እናልፋለን። አሜሪካውያን ፕሬዝዳንቶቻቸው የሚመርጡበት የምርጫ ስርዓት ኤሌክቶራል ኮሌጅ ይባላል። ይህ እንዴት እንደሚሰራ የተሰናዳውን አጭር ዘገባ ደረጀ ደስታ እንደሚከተለው ያሰማናል። እያንዳንዱ ፓርቲ ፕሬዝዳንታዊ እጩውን ከወሰነ በኋላ ፕሬዝዳንቱ በጠቅላላው ምርጫ አብሮት የሚወዳደረውን አጋር ይመርጣል። ከዚያ በኋላ ለዋናነትና ምክትል ፕሬዝዳንትነት የሚወዳደሩት እጩዎች የወሩ የመጀመሪያው ማክሰኞ በሚውልበት እንደ አውሮፓ አቆጣጠር ህዳር 5 ለሚደረገው ምርጫ ለመዘጋጀት በከፍተኛ ደረጃ ይንቀሳቀሳሉ። በምርጫው ቀን ድምጽ ለመስጠት የተመዘገቡ መራጮች ለፕሬዝዳንትነት የቀረቡትን የፓርቲያቸውን እጩ ለመምረጥ ወደየአካባቢያቸው የምርጫ ማዕከል ይሄዳሉ። አሸናፊው ፕሬዝዳንት የሚወሰንበት አግባብ የኤሌክቶራል ኮሌጅ የሚባለው ስርዓት ነው። ኤሌክቶራል ኮሌጅ በየክልሉ በተካሄደው የድምጽ አሰጣጥ ውጤት መሰረት የተመደቡ ተወካዮች ወይም መራጮችን ያቀፈ ነው። ብዙ ህዝብ ያላቸው ክልሎች ብዙ መራጮች አሏቸው። አነስተኛ የህዝብ ብዛት ያላቸው ግዛቶች ያነሰ ድምጽ ይኖራቸዋል። ብዙ ህዝብ ያላቸው ክፍለ ግዛቶች ብዙ መራጮች አሏቸው። አነስተኛ የህዝብ ብዛት ያላቸው ክፍለ ግዛቶች ያነሰ ድምጽ ይኖራቸዋል። የፕሬዝዳንትነቱን ቦታ ለማግኘት እጩ አብላጫውን ወይም 270 መራጮችን ማሸነፍ አለበት። ተወካዮቹ መራጮች ምርጫው ከተካሄደበት ከአንድ ወር ገደማ በኋላ ዘይተው ድምጻቸውን ይሰጣሉ። አዲሱ ፕሬዝዳንት ግን ቃለ መሃላ እስከሚፈጽምበት የጥር መጨረሻ ወር ድረስ ስራውን በይፋ አይጀምርም። አብላጫውን ወይም የተወካይ መራጮችን 270 ድምጽ ማሸነፍ አለበት። ተመልካቾቻችንና አድማጮቻችን የተከታተላችሁ ያላችሁት ከዋሽንግተን ዲሲ የተላለፈላችሁ የሚገኘውን የአሜሪካ ድምጽ የማክሰኞ ምሽት ዝግጅታችን ነው። የአሜሪካ ድምጽ የአማርኛ አገልግሎት በየቀኑ ከሰኞ እስከ እሁድ በ22 በ25 እና በ31 ሜትር ባንድ አጭር ሞገድ እንዲሁም በኢትዮ ሳት በቪኦኤ ኢትዮጵያ ቻናል ኤንኤስኤስ 12 ላይ ይደመጣል። ዝግጅቶቻችንንም በዌብሳይታችን amharic.voanews.com በፌስቡክ @voa amharic ላይ በትዊተር ወይም በአሁኑ አጠራር ኤክስ #voa amharic ላይ እንገኛለን።
ኢንስታግራም እና ዩቲዩብ ላይም ዝግጅቶቻችን ይገኛሉ። በእንደዛም በማምራት የተለያዩ ዝግጅቶቻችንን መከታተል እንደምትችሉ መጠቆም እንወዳለን። አስተያየትና ጥቆማ ሲኖራችሁ ተዘዋዋሪ ስልክ መስመራችን 202-205-9942 የውስጥ መስመር 14 አስተያየታችሁ በድምጽ በተቀረጸው መመሪያ መሰረት አኑሩልን ይደርሰናል። የዋትስአፕ ቁጥራችን ደግሞ 202-251-3505 ነው። መልእክታችሁን በድምጽ ቀርጻችሁ አስቀምጡልን። በኢሜል ታገኙ ስትፈልጉ horn@voanews.com ላይም የምታገኙ ይሆናል። በእነዚህ ቀደም ብዬ በገለጽኩላችሁ አድራሾቻችን መልእክቶቻችሁን ብታስቀምጡልን ይደርሱናል። እኛም በዛ መሰረት የተለያዩ ዘገባዎቻችን ወደ እናንተ የምናደርስ ነው የሚሆነው። አሁንም ቆይታችሁ ከአሜሪካ ድምጽ ዝግጅት ጋር ይሁን። የአሜሪካ ድምጽ የአማርኛ አገልግሎት ከሰኞ እስከ እሁድ ትኩስ ዓለም አቀፍ ዘገባዎችን፣ አዳዲስ መረጃዎችን ለአድማጮች ያደርሳል። የየዕለት መሰናዷችንን በ19 በ25 በ31 ሜትር ባንዶች አጭር ሞገድ እንዲሁም በኢትዮሳት በቪኦኤ ኢትዮ ቻናል NSS 12 ላይ ያዳምጡ። በዌብሳይታችን amharic.voanews.com፣ በፌስቡክ @voa amharic፣ በትዊተር #voa amharic ላይም ዝግጅቶቻችንን እናገራለን። በኢንስታግራምና ዩቲዩብ አውታሮች ላይም እንገኛለን። አስተያየትና ጥቆማ ሲኖራችሁ ተዘዋዋሪውን ስልክ መስመራችንን 2022059942 የውስጥ መስመር 14ን ተጠቅማችሁ አስተያየታችሁን በድምጽ በተቀረጸው መመሪያ መሰረት አኑሩልን። አያም ደግሞ የመደመር ምልክትና አንድ ቁጥርን በማስቀደም በዋትስአፕ ቁጥራችን 2022513505 ላይ መልእክታችሁን በድምጽ ቀርጻችሁ አስቀምጡልን። horn@voanews.com ላይ ደግሞ የኢሜል መልእክቶቻችሁን ልታደርሱን ትችላላችሁ። የአሜሪካ ድምጽ VOA። አሁን ወደ ምሽቱ የመጨረሻ ዝግጅታችን እናልፋለን። የዘንድሮን የ12ኛ ክፍል አገር አቀፍ ፈተና ከወሰዱ 674,823 ተፈታኞች ውስጥ 5.4 ከመቶ ብቻ ማለፋቸው እጅግ በጣም እንዳስደነገጣቸውና እንዳሳዘናቸው ተማሪዎችና መምህራን ለአሜሪካ ድምጽ ተናግረዋል። ሐሳባቸው ካጋሩ ምሁራን መካከል በደቡብ ካሊፎርኒያ ማሳቹሴት ግሎባል ዲፓርትመንት ዋና ስራ አስኪያጅ ዶክተር ሐዋኒ ንጉሴ ጋር ከአሜሪካ ድምጽ ያደረገው ቆይታን ኤደን ገረሞና ታብራ ቆይታ ያደረገችው እንደሚከተለው ወደ እናንተ ይቀርባል። አንድ ልጅ ተምሮ ወደቀ ስንል ከመጀመሪያው ጀምሮ እየወደቀ እንደነበር እንዳላየነው ነው አንደኛ ነገር የሚያሳየው። እኛ እንግዲህ በእኛ በስራ አኳያ 3 ዓመት 4 ዓመት ላይ ልጆች አንዳንድ ነገር ሲያቀታቸው እናያለን፣ ሲከብዳቸው እናያለን እና ዋናው ስራችን ያንን እነርሱን መፍትሄ እንዲያገኙ ማገዝ ነው። ለማንበብ ይሆናል፣ ሂሳብን ሊሆን ይችላል፣ ከሌላ ሰው ጋር መስማማት ሊያቀታቸው ይችላልና እሱን እያዳበርን ከሄድን ያንን ጥንካሬ ይዙና አንደኛም ክፍል ሆነ 4ኛም ክፍል በ2 እና በ3 ዓመት እንግዲህ የተማሩትን ነገር ነው አይደለ እየከበደም ሲመጣ እነርሱ ግን እያያያዙ ያልፋሉ ማለት ነው። ኢትዮጵያ ውስጥ አሁን ስናየው ያ እነዚህ 95% ወደቁ ስንል ስንቶቹ ቅድመ አንደኛ ትምህርት ቤት ሄደዋል? ስንቶቹ ያንን ምሰሶ የምንለውን አይደለ ዋና የትምህርት ክፍልን ማዳበሪያ መቼ ይዘዋል? አንድ ነገር የማሰስ ወይም የልጆችን ዕውቀት የመገንባትም ሆነ የማሰስ ችግር አለ። ብዙ ጊዜ በአንደኛ እና በሁለተኛ ክፍል አንድ አስተማሪ አንዳንድ ልጆች ሲያቅታቸው እሱን ካላስተካከልን ያ ልጅ ያንን ክፍተት ይዞት ነው የሚሄደው። 95% ወደቀ የምንለው ከድሮም እየወደቁ የመጡ ልጆች ናቸው። ቢካዝ አሁን አንደኛ ያመጣችዋል ልጅ ስሟ ጠፋኝ እሷ ስትናገር ከልጅነቴ ጀምሮ ከ1 እስከ 3ኛ ወጣ ነበር አለች። ያንን ጥንካሬ የዕውቀት ጥንካሬ ይዛ ነው ሄደችው ማለት ነው። እሱን ማስተካከል አለብን። ግን ልጆችን ጠቁመን ወደቁ ሳንል ምንድነው ምን ውስጥ ከተናቸው ምን ውስጥ አሳልፈናቸው ነው የእውነት ለመማር ያቃታቸው ለመማር ጊዜ ቦታውንም ክፍተቱንም ማየት የምንችልበት ለማለት ነው። እዚሁ ጋር ተያይዞ ስለመምህራን የትምህርት ብቃት ጥቂት ነገር ብትይን። መምህራንም ላይ ክብደት መጨመር አንዳንዴ ያስቸግራል አይደለ? እነርሱ ራሳቸው ድጋፍ አላቸው ወይ ለመብቃትና ለማስተማር ድጋፍ አላቸው ወይ ብለን ማየት አለብን። አንድ አስተማሪ 50-60 ተማሪ ካለው የመጀመሪያው የትምህርት እንግዲህ ስልት አስተማሪና ተማሪ እንዴት ግንኙነት አላቸው የሚለው ነገር ነው አይደለ? ክላስሩም ውስጥ አንድ አስተማሪ 60 ተማሪ ማለት የእውነት ከባድ ነው ኤደን።
በተለይ ያደጉ ሲመጡ አይደለም አንድ ክላስሩም ውስጥ ከ20 በላይ ተማሪ መኖር የለበትም የእውነት ማስተማር ከፈለግን ማለት ነው ለአስተማሪዎች ያለንም ክብርና ድጋፍና አስተማሪዎች ደግሞ ያስተማሩ ያሉ ብዙ የትምህርት ፕሮፌሽናል ዲቨሎፕመንት ምንለው አይደለም በእውቀታቸው አዳዲስ ክህሎቶች አዳዲስ መንገዶች አሉ እሱን እንሰጣቸዋለን ወይ ለምን ተማሪ እኮ አድጓል ተለውጧል አስተሳሰቡ የሚያየው ነገር ሁሉ ተለዋውጧል የምናስተምረው ነገርና ያስተማሪ ደግሞ ችሎታው ከተማሪው እኩል ነው ከተማሪው በላይ የሚያደርገው ከክፍያም አንፃር ከኢቨን የአንድ ትምህርት ቤት አንድ ትምህርት ክፍል ሁሉ ነገር ተሟልቷል ወይ አድማጮቻችን የዚህ ሙሉ ዝግጅት በዌብሳይታችን ላይ ታገኙታላችሁ አብራችሁ ስለነበራችሁ እናመሰግናለን መልካም ምሽት ይሁንላችሁ እዚ بحصير معبل ب1923 متر بان اب تلفزيون دما اب ኢትዮሳት بقطታ ዝመሓላለፍ ድምጽ አሜሪካ እዩ كما يتمسيون توعلون تخطاتلتي مدبنا لومي 14 مسكرم كل تشحن 17 عام تمرت ويدما 14 مسكرم كل تشحن 24 زت انا قدكم قبره مدن مس صراف صحيه حابينكم كنصنحينا إسرائيل أنصار حزب الله بزفصمتو دبداب نفرتي أما اتسابات مقتالهم أبلات كونغرس كلتيهم بارتيات أمريكا قدم مرجع زكايدو مدرتات زحل كبل مصوعهم مع خنا زينا أفغانستان أب تحت طالبان كمون كينياوي بوليس ستيفن أوماندي من أسي كاب جبن كرحلو زقبرو صعرين وسيئتون زبلو صبصابات كنا أربالكمينا يونيفرسيتي أديس أبابا نكفل ቋንቋ ትግርኛ ምዕጻው ክኢላታት ቋንቋን ስነ ጽሑፍን ዩኒቨርሲቲ መቀለ መቋም ዝምልከቱ ትሕሰውን ተቀሪብሎን ሁሉም ሳና ጽንሑ ፈለማ ግን ዜና ካብ ሰራፍ ሳየ كما يتمسيو زينا خسمعكم أب زحلفو 6 أوارح أب إثيوبيا زركبو لعلة الشعة تشح سدتنياتات فايدة تواهيلو زتوع الديجيتال ملالي مننت كام زتواهبهم كوميشن سدتنياتات حبرات هاجرات أفليدوم ديجيتال ملالي مننت سدتنياتات استفلاليو محبراون قطباون كمون أقلقلو الدحننت كرخبو زخولهم مخانو اتتكال قليزهم أب كوميشن سباو مسالات إثيوبيا حباباريت وانا كوميشنر راكب مسالات مزجبهم أفلوت أبزي مركبهم بفلاي دما ناي كتما سدتنياتات نما أسرتن كالوز أقاماتن أقالي علو خطول ندمز أمريكا أب قربا محبارا يذكر أبت مسرح مدنقواي كم زنبرز قلصة وانا دايركتر أقلقلوت عقبا سدتنياتاتن تملستن منقستي إثيوبيا دابا لميسا أبزحز أوان اتز أقامن مفتاح مستقال سدتنياتات حبرات هاجرات بمتحبارنة أقلقلو زهبو سمويا أسلتينهم أم عقوب سدتنياتات كوافر وخمس قبرة قليزهم منستر قدات وزعي إثيوبيا تايه هزك سلاسي قبزي أبز حلفة قدام السنبت ناب صوماليا زل أخذتو أزوار بزملكت شغلتهم قليزهم بحيلتات وزعي زغرب أزوار نت تأفاف خونتات تتا زقاددن أب إيد قبرة شبراوين كودق وانتخلو زلو ويلهم بمسارات منقصاو أقلقلو زينا إثيوبيا منستر قدات وزعي إثيوبيا نظر إيتو زهابو مسح حبرات هاجرات حلفي هنسات سلامن بوليتيكا وقداتن روسمرا دي كارلو أبا نيوير كابس تراخب الوانيوم سوماليا نظر دحرواي رئيتو منستر قدات وزعي إثيوبيا زملكت زهابتو ملاش كساب حزيلان انتخونا جن منستر مكلخال سوماليا عبد القادر محمد نور مسأزاز سراوي سوماليا
إبراهيم شيخ مهدن بمخان أتانا يجبز بانديرا تنبل بالزنبرة مركب أبو ودم مقادشو أزوارنا راقفت كعزب كله زر مسلي أقدموا أبناء فيسبوك محبرة وقز مزرقو حمي فلات منقست جبز اون ناب سوماليا أزوار ملأخو أرقاقي صلو وهابق المنستر قدات وزا جبز تاميم خلف نتبقدمي تمالي أبا مقادشو زبزح أزوار جبز ملأخا أرقاقي صلو أزي دمز أمريكا ايو فيدريشن مقعازيا إثيوبيا نتلعل 3 عامات زقلقلا مخاين سقر دوب أقلقلو ترانسبورت كيهبا زقر ممرحي منقست 5 قوام أفليتو أتا بمنستر ترانسبورت لوجستيكن إثيوبيا قد ما 1 عامات زوات ممرحي لعل 3 عامات زقلقلا مخاين سقر دوب أقلقلو تصعنات كيهبا زقدد كوينو أتا ممرحي كابز حلفا خلت أوارح جميرو أب قبري موعالون زتفلالو يتقاماتي فتر مهلاون Prezidaant فيدريشن مقعازيا إثيوبيا أتو برهاني زارو ندمز أمريكا حبيرهم كالوقت أبالات أمرار حقت فيدريشن ون أتممرحي كابز تكبر جميرو بركز بلا مخاين ناب جوبوتي كي خدان أقلقلو تسعنات كي هبان فقاد كم استخل كلا أفليتهم أتوسانا قبل عليه وننت مخاين أبا قطبا هاجرن كبيد ساعبين كم زهلو ون أرديهم أتوسانا داقم كرأن أتمام رحون كم محيشن نت منستر بتدقاقامي دبداب بحاتي تنائنا زبالو Prezidaant فيدريشن أتبرانو زارو كساب حزقن مسانا كلا زبدليت يبلون إلهم سلازوخانا دما حتو أمنا بقدماء منستر إثيوبيا 5 أورابو حبيرهم سبب سلطان نيجيريا خلت نتبت 3 مليون دولار زواقو 4 كيلوغرام زمزن كوكايين حشش ودما أدن زازعزي لو مسولوس كاب إثيوبيا بنفاريتنا معرفو نفرتي ليغوس مسبتحة كم ستحزة رويترز حبيرو هاجراو ايجنسي اخبار حقي حشش نيجيريا كم زغلصو ابز حلف عامت بزي حقاو نقدي ويدما كونتروباند تفريدوم بمقصعه غنزب كم ماسر تزوصو ود 48 عامت نيجيرياوي نغاداي نت حشش حيزو 5 ترخبه رويترز وسيخ حبيروم ايجنسي اخبار حق حشش نيجيريا ابتا هاجر من قسقاسات نقد حشش نمقصصار بقصاله 5 سر حلافي نايت تكال محمد بوبا ماروان رويترز غليصو تانزانيا أبرأ ختم دار سلام كايد تحاسيبو زنبرة عبي سلفي دحر مخلكالا سعيبو بوليس أسيرو ومزز أنحول علوات أمرار حتى قامت بارتي تشاديمات مال سوني أماسيا 5 فتحاتهم مع كل زينا فرنساين بارتي تغيسو حبيرو ولا كوا وقعوا كل كلا سلف انت تقبره تقاومت بارتي تشاديما جن قبل على أولاتهم بحيلتات تايورد نزلوا مقتلتن شويان بمقوام مسلافهم كقصوا مخانهم كقلتوا صانيهم يخون بر ات بارتي تمال سوني أماسيو أمر رخبت حبريتا اكس مبوه ليسون قال على علوي أبال سلفي بمحواس مفتحهم قليز الله ات بارتي وسيخو منقستي Prezidaant سامية سالو حسن نتا هجرنا بوان جون ماغوفالي زنبرلو ميلاتات عفنا يمرسوالو كبلون يخصص نأمريكا حويسو معرباوين منقستاتن تطابقت مسلاتن نتي أبورحي حدار زكايد كبابياوي مرجان أمودات خلت تشحن 25 زكايد حفشاو مرجاب زكارة بلو زر لأزولو عفنا نغيفهم لوسي بتدقاقامي ليسو بتدقاقام تأثيرهم كاب فتنا قتلت أمليتهم كاب هاجر هاديمهم دحر مزنحهم أب زحلف عامات سامية سالو حسن كالكلات أوم تبارتتات تحرم العلني ناب تنزانيا مبلاسهم زذكريهم أموداتا Prezidaant أمريكا جو بايدن لوم سولوس أب حفشاو بايتو حبرات هاجرات أب زسمعوا مدرة تقناغنتي السودان نتن هاجروم زحم مسازلو خوينات جو كبلوة محسينهم تولد ولد جابريل توسخ له لومي سولوس نحفشاوي وعلى حبرات هاجرات مدرز اسمع بايدن أب سودان نحمق زخيز ولا كنتات نشمنت مليون سبات أب جمجم عصبوت إميت أو دي قلو هيلو The world needs to stop arming the generals, to speak with one voice and tell them, stop tearing your... عالم نظم جنرالات معتاق ططوا بلا نهاجرهم فحبتن كامبال كقطبو بحادة دمسي كتسزارب علوا نابتس أبيتي زحلف رديت معقات دويبل زكوينات زي دوابلوا بزعبا يوكرين ونزتزارب بايدن روسيا نيوكرين نمعناون نيتو مدخامن زقبرتو سراح اي تعاوتن يلوم بزعبا قلولاو ماكلاي مبراق كزارب كلو دما
ምቁራጽ ተኽሲ ክግበር ደጊሙ ጸዊዑ I put forward with Qatar and Egypt a ceasefire and hostage deal. ንምቁራጽ ተኽስን ምፍታሕ ጅሆን ዝምልከት ምስ ኳታርን ግብፅን ንሰርሓሉ ዘለና መደብ ኣሎ ባይቶ ጸጥታ እውን ኣጽዲቕዎ እዩ ሕዚ ክልቲኦም ወገናት ክፍጽምዎ ዝግባእ ግዜ እዩ ጅሆ ዝተተሓዙ ክፍትሑን ኣብ መንጎ እስራኤልን ካብ ሓማስ ናጻ ዝኾነት ጋዛን ውሕስነት ዘለዎ ሰላም ክመጽእ ኣለዎ ካልኦት መራሕቲ ዓለም እውን ኣብዚ ዋዕላ መድረታት ከስምዑ እዮም ኣብዚ መበል 79 ሓፈሻዊ ዋዕላ ሕቡራት ሃገራት ሚኒስትራት ወጻኢ ኢትዮጵያ ኤርትራ ሶማሊያን ማለት ታየ ህዝቀ ስላሴ ዑስማን ሳልሕ ኣብዲ ባረን ካልኦት ዞባዊ መራሕትን ተረኺቦም ኣለዉ ዜናና ኣብዚ ፈጺምና ሰናይ ምክትታል ምስ ተረፉ መደባት ድምፂ ኣሜሪካ زينا كابسرا سمعهم كبرى سمعتي زي دمس أمريكا يونا فلما يسابساب كنحلف إسرائيل تمال سوني أب ليبانوس أنصار هيزبولا بزفت سموتو سفيح دبداب نفرتي بوحدو 497 كمزو موتون لعلي حدا شحن 600 كمزو أصولن نسرت عنا ليبانوس أفليتو زي دحرواي سفيح متقعتي أبتي زوبا كالي دوب سجر جيتشت كيول لعسكي اللو تبل ريبورتر VOA كاترين جيبسون تولو ولا قبرك لغربايو إسرائيل لعلي 800 علاماتات هارمة تمالي أبز فصمتو دبداب رسا كتما ليبانوس بيروتون كامونغوتي استدبدب بوتاتات حانت غدكون كلا أشحات سبات كهادمو تقدي دمالو بتمت كعتي زمتو زاقيت قصرم 550 شومنتن بسيحلو إسرائيل كاب هيزبولا زتكوسا زنبري روكيتاتون أب أير كرلو تهارمو كام زنبري تقلس انتهونه أما أكلاي مبراع كالي سفيح جيتشيت كيولع سقات فتير اللون Prezidaant Baayiden أب وايت هاوس نريبورترات كزارب كله أمريكا أبتي زوبا مزلو مشارختا تزاربو للايلو سبات نابغوز زملسلو أقبا متان كفتر نتجيتشيت كنهدو إنا نسرح زلنا يلو بايدن قدماي منستر إسرائيل بنجامين نتنياهو جن نتي وتهدراوي وفري كم زقصلو ايو زحن حين زلو אנחנו לא מחכים לאיום אנחנו מקדימים אותו בכל מקום בכל זירה نسقات كوفيلنا ايكوننا نصبيو اقدمنا انا نأمتو ابزخونه بوتا ابزخونه غزين نتوم لعلوات حلفتم نتوم اشبرتي كم اون ميسايلاتهم كنطفؤ لنا غنا بحجون نغبرو نغرالنا يلو اتنياهم وتهدراوي وهبقال إسرائيل دانيال هاغاري سيبيلات ليبانوس كابي وتهدراوي معسكرات كرحقو تمالي سوني أتنجقون يرو חיזבאללה מתכוון לשגר את אמצעי הלחימה האלה לעבר שטח ישראל. חיזבאללה אצורatu ናብ እስራኤል ክውንጭፍ ክዳሎ ከሎ ስቂልና ክንጽበየ ኮናን ንድሕነትኩም ክትብሉ ካብቲ ከባቢ ረሓቁ ኢልዎም እዚ ወታደራዊ ወሃብ ቃል እስራኤል ካቢነ ሊባኖስ ህጹጽ ኣኼባ ጸዊዕሎም ካብ ሕብራት ሃገራት እውን መጠንቀቕታ ተሰሚዕሎም ኢምራን ሪዛ ኣብ ሕብራት ሃገራት ኣዋሃዲ ሊባኖስ እዩ ከምዚ ይብል We've seen over the last week has been dramatic the consequences ኣብዚ ዝሓለፈ ሰሙን ንሪኦ ዘለና ነገር ኣዝዩ ቁልጡፍን ዘተሓሳስብን እዩ ኣብ ሲቪላት ዝወርድ ዘሎ ጉድኣት ድማ ኣዝዩ ገዚፍ እዩ ኢሉ ኢምራን ሪዛ ዋይት ሃውስ ዲፕሎማሲያዊ ፍታሕ ኣብ ዘናድየሉ ዘሎ እዋን እቲ ኣቐዲሙ ዝተፈተነ ውዕል ምቁራጽ ተኽሲ ኣብ መንጎ እስራኤልን ሓማስን ሕጂ ዝኸውን ኣይመስልን ይብል ተንታኒ ኢንስቲትዩት ማእከላይ ምብራቕ ኒምሮድ ጎረን እዚ ድሕረዋይ ግጭት ማእከላይ ምብራቕ ዝተወልዐ ዝሓለፈ ጥቅምቲ 7 ጉጅለ ሓማስ ኣብ ልዕሊ እስራኤል ሃንደበታዊ መጥቃዕቲ ብምፍጻም ልዕሊ 1,000 ቀቲሉ ኣስታት 250 ሰባት ጅሆ ድሕሪ መሓዙ እዩ እስራኤል ብዝወሰደቶ ግብረ መልሲ ድማ ልዕሊ 41,000 ሰባት ኣብ ቃዛ ተቐቲሉ ኣብቲ ሰማዕኹሞ ጸብጻብ ክሳብ ሕዚ በዝሒ ዝተፈልጡ ቁጽሪ ምዉታት 600 ዝቆሰሉ ድማ 2,000 በፂሑሎ ናብቲ ካልኣይ ጸብጻብ ክንሓልፍ ሕዳር ዝካየድ ፕሬዚዳንታዊ ምርጫ ኣሜሪካ 6 ሰሙናት ኣብ ዝተረፎ ኣብቲ ሃገር ዝካየድ ዘሎ ርሱን ፖለቲካዊ መደረታት
كهدي أبلات كلتيو عبيت بارتيتات تهاجر صويعهم إذا مسوعتا زقرب زلو دحريتي كالاي كنس لازم يصير قبل على بريزيدانت نبر دونالد ترامب مفتانون سدتنياتات ناي سبعة انساسات زبيد يبلعلو كبلو بمزرابهم أب كفلكز أتو هايو نزركبو محبرسب هيتي أبسقات موداقنيو نسأب آراش أرباسادي دحرزة حصر مجلس كقربركم ريبابليكان توداداري حصي بريزيدانت دونالد ترامب دحرتن خلاي غزي زتفتنوم قنصلا زمسل فتنه تمال سنبت نفلما غزي اب غول غوسغاس وفر مرصن غيرمالوم ترامب قدم يلوم مرتعن مرغاغصن كيقربو نزفتنا قنصلا مدر بريزيدانت جو بايدنن مختل بريزيدانت كاميلا هاريسن طنق مخانيم تزاريبم نيروم ديمقراط حصيت تودادارتن مختل بريزيدانتن كاميلا هاريس جن اب عند حبرتا وايت هاوس ابزوصو مغلصي بتز تغبر قنصلا كخون زخل فتنه ازين كم زتربشا بمغلاص بوليتيكاو كتاو غيزانين اب قربا خا بزل عالم منفصم دسلفي وكلت بايت امريكا حلوا دحننت زطناخر غنزب دموسخ بكلهم ابالات دغف رخيبيوم بيتعيو حلوة دحننت نتي قبل على ترامب اب كفله جزات بنسلفانيا زتغبرن ازنم زوقعن فتنه قنصلا بزملكت دخمت حلوة منبارو افلطو هيبليوم حجي نظام فتنتات قنصلان بوليتيكاو هوكت زدفافن زمرمر حدا جبر حيل صمد سلف تمسريتلهم مراح تخلتي سلفتات تابز جبر حيلي تمالي اب ميديا قريبا منتظريبا مالهم كاوغن ريبابليكاويان زخونو مايكلي اب مدبر تلفزيون اي بي سي قريبا There's something that's happened to us. Our culture has been greatly affected by this. قال كوينا لنا بهلنا بزي أزيو تسأليلهم طاقة مدري كلت يوم وقنات قال جزية زبلو نقرات عليو ده حالة صنع حلقة كم أمالتا يكونن مبالي سمع جن فلما بخوم يترايو سباتون بخوم يوم تردي أمون قدمي مزراب كايو انتاي كم تزاربن بخمي كم تزاربون كتنك أغزلكا كاوغن ديمقراط زخونو جيسون كرو بوغنم ابتمساسال مدبر تلفزيون اي بي سي قريبهم There's a big difference between having tough debates during a political season, which is what we should do. أمونغتي أب أوان بوليتيكاوي كنا زكايد برتع كتع كخون ون يزولوا أب أمريكا بوليتيكا مبقسين زقبر هوكت بوتا يبلن مبالن موغازن عبي أفلالي اللوي ديمقراط كونو ريبابليكان بزي قدس زخونة سقمتي بعلو زوسدن هوكت زلعالن أب محبرسة بأمريكا بوتا يبلن مبالن بوليتيكا وكتعن فلالي اللوي انتخونه ترامب نتسدتنياتات هيتي اب سبرينفيلد اوهايو ناي سبات انسساتات زبيت اناچويو يبلعلو زبل زربوم يدفؤلو إذا بها هلازي بهانتباتا ختمان أم حدار تخفل جزءاتن كلتيهم ريبابليكاويان يوم تنتيجيهم انتخونه إذا بها هلا ترامب نتمحبرسب أب سقات عبديقون سقاتات بومب قبل علو الكسبات مفرره كفت من دفئيهم كابتوم إذا سقات زقات أمام سدتنياتات بابتيس تبهله ودي هيتين VOA بزعبات تخونتات كجلسن كلهم. Since we are Haitian, when news like that is published in the media, it scares us. نحنا هيشاويان بمحانا كموز بلازينا اب ميديا مزرقحو افريحنايو نحنا زحاشة هو تراي نانادي سباتنا كال سدتنيا ودهيتي حدث بكارا بموصاق كم زفراره تزاريب اللوم إذا خمس زبالة نقرات زي سعبت أقوى مدرة نخهد أبقربا معالتات متقوعتان تقارب قاخلتي أمو غنات وفر مروتني حاد أنصار تخالق مزرابم قدسيلا مالوم تكال زينا أسوشيتد بريس كم زبطبو ترامب أبقوس غاس وفر مروتني مدرة غيرم نيروم If Kamala Harris is re-elected, she will kill the American dream forever. كاميلا هاريس انت تماريسا نحلم أمريكا نزل عالم كتات فويا بريزيدانت نموخان عقمية بلان جن تفلتو ديهم حما كزار بايدن لني جن بريزيدانت موخان عقمية بلان حصي مختل بريزيدانت كاميلا هاريس نموخان زودادر زلو ديمقراط تيم والسون اب كفل جزات بنسلفانيا غوسغاس مكيادم صبصب اسوشيتد بريس اريلوم We got folks running as Republicans for governor that are proud to refer themselves as Nazis. نازي إنا إلهم بقرعات نرأسهم زصوعوا عن محادرتي كفلات الجزاتات نموخان نريبابليكاويان وكلهم زورادرو اللويم زي عمونغتهم أبزي زورادرو زلو سبات كاسيلو زمسي أفلالا إلنا عين حسب قدمت حموش حدار زكايد مرجع درو أبقى كفلة جزاتات مهاب دمسي جمير اللو كم تأبصاب أراش أرابا سادي
نبت سالساي صبصاب كنحلف طالبان ابزم حضرة افغانستان زلو نصنت محاورات زينا ويدما ميديا اب عالم كم منغوتهم زتحاته نصنت زلوم حدايو كم خوينون حدش ولدو غازطኛነት افغان تيمويا كمهارو جنا أزيوم هنتياتيوم أب أفغانستان يونيفرسيتي آتين كمهارا كي مهاراز تخلقلا دك نستيا كي ترفع نزي مويا كمهاراز خلال المنقدي يرخبالوا VOA أغلقلوت قوانقو أفغان نزم لك الدالو صبصاب نزي مني أفورك تاربو صبصاب قريب الله أب كابول أفغانستان أبزركب مأخل بيت تمرتي حدش ولدو غازيطينتات بزعبا ميديا أنها تمهارو خلو يرأيوم جن زم أم مأخل تمرتي واسل زم مهارو زلو تمهارو نزمو ياكم مهارو زجمرو اتبتهاجر زلو خنتات نتمو يا أتسقامي أبزخون اللو أوانيوم بمنقص تهاجر طالبان زتنبرق أيدتات نتزفتو ومو يا غازيطينت نخم مهارو أتسقامي خوينو ومهلاو يقلصوم كم أون نتمويا بتكبر زمهارولو أقاطامو وندليو كافتان أتمان زي حدا خبتهم تمهارويوم. There are restrictions on media. We want these restrictions to be removed. قبل علي ميديا قيدتات هالو زم قيدتات زياتهم كو قدو ندلي أب استوديوتات بمسرح مستمويا كنلا لندلي اتخالعك عدلات كخفتولنا نتكالات ميديا نحتت يبل زي أفغانا وتمهاراي مويا غازيطينت أتمان زين بصوتون نزمو يا غازيطينت زمهارو زلو أب تحت صوم كركونتاتيو طالبان كاب 2021 عام تمرت ناب سلطان كاب زمن نجو ميدياتات تهاجر أب تحت ترير سنسرشيب ويك أمميان إيكونومياوي صقمنين زسرح زلو عام حد اوان بزح من قصقاس ميدياتات زرعيلا زنبرت أفغانستان حجي أبترتا نصانت برس هاجرات سالسيت زتحتت هاجريام بمسرة حلقي ميديا دوب ألبو غازيطينتات أفغانستان حجي تحت سمين كوريان إيران تسرع اللام كم أخوينون اتوم أب مأخل تمرت وسال زلو ممهران تمهارو أم نمويا غازيطينت جنا فقر زلو مخانم يمزغلصوم واسم أم مأخل تمرت واسل ممهريوم They hope they will be able to work one day in the media. هذا معلتي أم ميديا كسرحو تسفا يقبرو قيدتاتن صقماتن نزل عالم زنورو أيكونو نيبل واسيم جن أبزم أخل تمرتي واسل دك انستيه اللوان طالبان دك انستيه كاما بعتاو بركة تمرتنا العالي كي مهارا خلكي ليوم اتنزلوا دك انستيه غازيطينتاتون دحر دقيم أم ميديا كسرحا يخلان اتنزل سرحاون انتخونا أب تلفزيون كقربا خلوا قصن مولو بمولو كشفنا اللون راهيما نعامي أب كابول أبزركب يونيفرسيتي ممهر مويا غازيطينت زنبرتيام طالبان نفس سلطان قرم مملاسوم غازيطينت أزي تفتاو عين تمرت منبارون تقلص There were many women in higher education, particularly in journalism. أبز العالم ويا تمرت بفلاي غازيطينت بزحات دك انستيين زمهرانيرن بزحات دك انستي تمهارو تمرقن أما أد سرح غازيطينت كوا فراون يحال مانيرن تبل رهيمة دك انستي أفغان حجون جنا بأونلاين مالت بمانزا مويا غازيطينت يمهر اللوعة رهيمان قلت كالاتن كاب أفغانستان وصائي نزمويا غازيطينت بأونلاين ندك انستي أفغان يمهر اللوعة جنوا على نزمو يتمهرنون سرح زرخبا أزين وحداتين تحرم ممتع طالبان حالة كالات ميديا تعزينين هجاتو له مجدد أب محبر ناس غازيطينتات أفغان زسرحيوم Unfortunately, media outlets can't create jobs anymore because of economic problems. حماق أقات أمهينو بسنك تساقمات إيكونومي تكالات ميديا ما أد سرح كفترو يايكالون سرحتيناتاتهم نكيميوم اتفتح كون زخيل تنتكالات زتا مهرون فقرت مويا زلو من إسيات قصيرا من خسرحو عالم لخ محبرسب نميدياتات بغنزب كحق زالو يبل هجاتو له مجدد ميدياتات تهاجر نتز تنبرو ترير قيدتات أبزك على سلو قصال ولدو خا اتي قيدتات خفوكس تسفا بمقبر زد اليوم ويا أب ممهر يركب كم تصب VOA أغلقلوت قنقا أفغان እዚ ካብዚ ካብ ዋሽንግተን ዲሲ ዝመሓላለፍ ዘሎ ድምፂ ኣሜሪካ እዩ ናብ ፍሉይ መደብ ክንሓልፍ
ዩኒቨርሲቲ አዲስ አበባ ነቲ ንዝሓለፉ 30 ዓመታት ክህቦ ጸንሐ ትምህርቲ ቋንቋ ትግርኛ መቆራጹ ግቦ ኣይኮነን ክብሉ ሰሙያ ቋንቋን ስነ ጽሑፍን ዩኒቨርሲቲ መቐለ ተቃዊሞሞ እቶም ሰብ ሞያ ንድምፂ አሜሪካ ኣብዝሃወሩ ኢቶ ናይቲ ዩኒቨርሲቲ ውሳነ እቲ አባህሊ ቋንቋን ስነ ቃልን ህዝብ ትግራይ ዝግበር ምርምር ከም ዝሃስዮ ገሊጾም እቲ ዩኒቨርሲቲ ወገኑ ንትምህርት ቋንቋ ትግርኛ ከቋርጾ ዝወሰነ ንዝሓለፉ 5 ዓመታት ተምሃሮ ስለ ዘይነበሩ ይብል ዝቕጽል ጸብጸብ ኣለና ትክህልዎ ተገይሩ ከም በሓዱሽ ዝተጣየሸ ዩኒቨርሲቲ አዲስ አበባ ናይ ባዕሉ ሕጊ ሰኔትን ናይ 5 ዓመት ትልሚ ስራሕን ከም ዘዳለወ ኣቐባሊ ቃል እቲ ዩኒቨርሲቲ ዶክተር ሳምሶን መኮነን ንድምፂ አሜሪካ ተዛሪቦም እቲ ትካል ዝነበረሉ ሓፈሻዊ ኩነታት እውን ከም ዝተጸንዐ ዝሓበሩ እቶም ሓላፊ ነቶም ቅድም ክብል ከምህሮም ዝጸንሐ ፕሮግራማት ምግምጋሙ ድማ ኣረዲኦም በቲ ዝተገበረ ገምጋሙ እውን ንትምህርታት ቋንቋ ትግርኛን ፍልስፍናን ሓዊሱ 14 ፕሮግራማት ክቋረጹ ከም ዝተወሰነ ዶክተር ሳምሶን ገሊጾም ገምጋማት ይካሄድ መጀመሪያ ራሳቸው ትምህርት ክፍሎች ናቸው ገምጋም እንትግበር ባዕልቶም እቶም ክፍልታት ትምህርቲዮም ንባዕሎም ገምጊሞም መሰረት እቲ ዝተገበረ ገምጋም ክቕጽሉ ዝተገበረ ኣለው ናብ ሓደ ክተቃለሉ ዝተገበሩ እውን ኣለው ከምኡ ድማ ንግዚኡ ተምሃሮ ስለ ዘይብሎም ክቋረጹ ዝተገበሩ 14 ፕሮግራማት ኣለው ብዛዕባ እዚ ጉዳይ ንድምፂ አሜሪካ ርእይቶ ዝሃቡ መምህር ዩኒቨርሲቲ መቐለ አቶ አብርሃ ሃይለዝጊ ብወገኖም ዩኒቨርሲቲ አዲስ አበባ ብፍላይ ንቋንቋ ትግርኛ ንምቁራጽ ዝሃቦ ምክንያት ዘዕግብ ኣይኮነን ኢሎም ትግርኛ ዝመሃሩ ካብ ትግራይ ዝመጹ ተምሃሮ እዮም ዝበሉ አቶ አብርሃ እዚ ውሳነ እንትውሰን ትግራይ ኣብቶም ዝሓለፉ ዓመታት ዝነበረትሉ ኩነታት ኣብ ግምት ኣይኣተወን ኢሎም ምክንያት ባዕሉ እንታይ መጨረሻ ዘይ ምክንያታዊ ምክንያት እዩ ትግርኛ ተምሃሮ ተጋሪዮም ዝኣትዎ ተጋር ተምሃሮ ድማ ካብ ትግራይ እዮም ካብ ትግራይ ድማ ኣብ ትግርኛ ኣሽምበርና ትግርኛ ናፍቶም ካልኦት ዝበሃሉ ዘፈር መጽናዕታት እውን ካብ ትግራይ ናብ ዝኾነ ይኹን ዩኒቨርሲቲ ቆላ ኣብ ትግራይ ዘለዋ ዩኒቨርሲቲታት ዝሓለፈ 5-6 ዓመታት ኣይሓልፉ ነይሮም ምስ ዝነበረ ኩነታት ምስ ዝነበረ ኩናት ቅድሚ ኩናት ትሕዙ እውን ምዕፃውን ምስራሕን ሓደጋን ይበጽሕ ስለ ዝነበረ ትግራይ ተጋሩን ናብ ካልኦት ዩኒቨርሲቲታት እውን ናይ ምኻድ ቴንደንሲ ኣይነበረን ስለዚ ምስ ዝነበረ ኩነታት ኣብ ግምት እቲኻ ትግርኛ ንዝሓለፈ 3-4 ዓመት ወይ 5 ዓመት ዝኣቱ ናብ ትግርኛ ዲፓርትመንት የለን ኢልካ ክትዓጽም ምኽኣል ኢልካ ኮነ ተባሂሉ ዝግበር ዘሎ ይመስል ይስምዓኒ ካሊእ ወሃባይ ርእይቶ ዝኾኑ ኣብ ዩኒቨርሲቲ መቐለ መምህር ቋንቋን ስነ ጽሑፍን አቶ ፍቃዱ ገብረ እግዚአብሔር ብወገኖም ዩኒቨርሲቲ አዲስ አበባ ዝሃቦ ምክንያት ዘዕግብ ኣይኮነን ኢሎም ዝነበረ ዘይምርግጋዕ ዝነበረ ሓላፍ ሰላፍ ኣብ ግምት ኣተወ ንምንታይ ዘይተመረጸ ክሳብ ተምሃሮ ዝሰኣነሉ ምክንያት ተባሂሉ ሓደ ኣነ ከም ዓብዪ ምክንያት እዩ ዝውሰድ ኣብዚ ምርግጋዕ ዘይብሉ ከይደስ እንታይ ውሕስና ኣለኒ ኢሉ ኣብዚ ዝተጠራጠሩሉ ተምሃራይ ከመይ ገይሩ ካብ ትግራይ ከይዱ ኣብ አዲስ አበባ ዩኒቨርሲቲ ትምህርቲ ትግርኛ ወይ ክመሃር ወይ ከዓ ከሆነ ስራሕ ምርምር ከካይድ ይኽእል ንባዕሉ ተቋንቋ ሓብዩ ተወሰነ ግዜ ኣብ ርእሱ ድሚኑ ዝፀንሐላ ዝነበረ ዓዲ ከምዚ ክውን ድሕር ሰላም ምስዩ ሰላም ድሕር ሰፊኑ ኩሉ ነገራት እንድሕር ተረጋጋ ብውኢኻ ክትምክሮ ክትፍትኖ ዝግባእካ ካብኡ ተዘይመፅዩ ናብቲ በብደረጃ ዝውሰድ ውሳነ ስለዚ ቅድሚኡ ዝተገብረ ነገር بخمس لغة مكروه بخمس لغة بتنوه طبعا النجار زي مثلا كتات تدعيسو كم زكوينو تعاتيو زبل تاريخ يسلم عليه أقبل قال إتي يونيفرسيتي دكتور سامسون مكونن دما إتوم زتوارزو بروغرامات لعل حموش تعمت نزخونا جزي تمهارو كم زي تقبلوا يوم زقلسو خمس تعمت بتشاقوار لم تقرنياكو سدستنيا نخبات تقرنياكو نحموش تعمت رح يكونن تمهارو زي تقبله نتقرنيا حويسو إتوم كقوارزو زتقبرو 14 بروغرامات كاب شدشة كساب شمونت عمتات تمهارو سلا زي تقبلوا بعلتهم يوم قيمهم إتي يونيفرسيتي أيكونن قوارزو أمزلهم تمهارو سلا زي بلهم بعلتهم تتقبلهم تمهارو دما أجديدنا كنمهرهم أين خيلن አቶ ፍቃዱ ገብረ እግዚአብሔር በወገኖም ለዓሎት ትካላት ትምህርቲ ዕላምአን መምሃር ጥራሕ ስለ ዘይኮነ ተምሃሮ አይረኸብናን ኢለን ፕሮግራማት ከቋርጻ ግቦ አይኮነን ይብሉ ዩኒቨርሲቲ አዲስ አበባ እውን በተመሳሳሊ ዋላኳ ተምሃሮ እንተሰአነ ንፕሮግራም ትግርኛ ከየቋረጸ ናይ ምርምር ስራሕትን ማሕበረሰባዊ አገልግሎትን ክህብ መኻአለ ክብሉ ተዛሪቦም أنا تيوسانة تخكلين يوسانة بل خمس بالكوها حدا أبي يونيفرسيتي سر سلسة عبيتي عندنا طالو حدا مهار مستمهاري خالقة محبرسة وقلقلو زبال الله كوميونيتي سيرفيس دلو خالقة مرمر مسرحي حبزي حدا يونيفرسيتي أنا سرحي في جامعة يونيفرسيتي ناي مرمر معخلي ما ناي مرمر كخوني يبزول اللوجيزي وتمهارو قصيرو تمهارو سلازي بالكويل ويورفوق هذا اللي باورو ناي مهر معخل كيكونس ناي مرمر معخل كخوني ناتو حلا
أبز حساب زلوج جيو تمهر يلون نفس حلف حمش عمت موعد نبر حمش عمت نتاي مسل كم زعل فين تجارز نبره بوليتيز تم قالوا خفوتو خلاي ديجري الفاي ديجري يونيفرسيتي نبار يونيفرسيتي يكاب نقص هاي الفلات جميرو ذاك أبو من يتقدر يسندات الله بعلو محور سواق القالوت زوحاقو ببهل ديو بتاريخ ديو بسنة صحف ديو مساعتهم كون قاعد سرح وانك سرح خليو زي كم حدنا يونيفرسيتي القالوت يزهونا الترفاينات راح يكون إذا حبرت رؤية نقع حق النزابة من العالم حدنا يونيفرسيتي العالم يتكال تدواري يخون سقبو نزيك نبقى متياتون هالي تامر مريع لا يقدر نكو أو زمهور سباتكو أو حتيرهم در حق طرفه يكون سب تقرأي متيوم أو تبقيسهم زقبروا ومرمرون كوليو أو كونتكست ولا تقرأي سلسلة طوانقا مستبالو بعدو عودوا حيجوا ونسلسلوا أو مزيد بقبر مكائل قبر مدهن زقرب فلي مدبخم كتكتاتلو تصنيحكم زي خبركم سمعتنا فنو دمس أمريكا بواتساب كمسعكم تداليهم ناب كلتا بعد كلتا حمشته شدشته كلتا شوعات 4 ملغتي صحافو كبصحكم خاليو نايلوم مشت زينا نايلوم مشت مدباتنا أبزازي من لنا دحن حضروا Of pregnancy is a very painful topic for most. However, according to the World Health Organization, around 73 million induced abortions take place worldwide each year for economic, social, emotional, family, and other medical reasons. Nevertheless, the attitude towards abortion is strongly tied with a range of moral, legal, medical, and other religious issues that sparks intense debate in many countries. Hello everyone and welcome to Our Voices. I am Semeni Sheikh Oya and I'm joined by my co-hosts Oriani Tangshaka and Ginny Niwa. Today we will discuss the ongoing debate and key questions related to abortion in Africa. But before we get into the discussion, we would like to state as co-hosts of Our Voices, we do not take sides on the abortion debate. And the points that will be raised by the guests do not represent the views of Voice of America. With that, let's get into the discussion. Yes. So we often hear these two terms commonly used, pro-life and pro-choice in the abortion debate. So let's start by breaking down the difference between these two terms. So the terms pro-life and pro-choice, they are used mainly to describe being against abortion access and for abortion access. So the people who want abortion to be illegal and inaccessible, they are called pro-life people. And according to Britannica's pro-con website, the pro-life people have their own arguments, and some of them are life begins at conception, so abortion is a murder. They say legal abortion promotes a culture in which life is disposable. And instead of legalizing abortion, they argue for increased access to contraception, birth control, health insurance, and sexual education. And they say that way abortion will be unnecessary. So these are some of the points I gathered. And and in the case of pro-choice people, they argue for legal access for abortion, that women have a moral right to decide what to do with their bodies. They also argue the fact that the right to abortion is vital for gender equality, and also that the right to abortion is vital for individual women to achieve their full potential in some cases. And then we'll have guests later to explain deeper what these exactly mean and what the differences are. But these are what we gather from our research. Right, and obviously this topic is sometimes for some other groups a fluid issue.
because, you know, it's not a black and white issue for most people. And the literature shows, even the Michigan law that I was looking at earlier this morning, is that there should be grounds for debate. And the issue of pro-life and pro-choice should be debatable because the gray areas are so vast, and that people should be able to voice their opinions and be able to sit down and find common ground. Because there are people who don't necessarily fit in those pro-choice and pro-life sides. Well, since the United States Supreme Court's historic decision to limit abortion rights, there has been a wave of abortion-related policy shifts around the world, including in Africa. Pro-choice and pro-life debates are taking center stage in countries like Kenya and Nigeria, where reproductive rights advocates say governments are using the US decision as the basis to roll back progressive legislations. While anti-abortion campaigners argue abortion should be totally prohibited, in most African countries, abortion is legal only if the mother's life was at risk in case of rape or incest, and if the unborn child had serious medical condition. Few countries like South Africa and Tunisia permit abortion to be performed safely without any restriction. On this week's episode of Our Voices, we will look at the different perceptions and beliefs related to sexual and reproductive health and the ongoing pro-choice and pro-life debates on the continent. Well, in Kenya, activists have spoken against unsafe abortion that they say are contributing to the reports of high maternal mortality rates, especially in the nation's Kilifi County, where many women and girls undergo the procedure without medical intervention from either a nurse or a doctor. Mercy Katana says she became pregnant when she was still in secondary school. She says her boyfriend refused to support her and her parents refused to accept her, so she had no other option except to undergo an abortion without the help of a medical expert. I couldn't do it at home because I know my parents are strict. I traveled to Mombasa and didn't use anything from the hospital. Instead, I used the traditional method. I made a concoction of soda and local herbs. When I drank it, it caused bleeding. After a while, some discharge came out, but not everything came out. So I had to go to the hospital. Health practitioners like Monakarama Athman Mohammed say Mercy is lucky. Not all women who perform unsafe abortion make it to the hospital. And you get somebody, maybe the uterus has rotten, gets a condition called septicemia. Septicemia is a very severe state of the sepsis, and most of the time when it goes to the bloodstream, it has to go all through the body, even to the brain. Now we get mortality. Abortion is illegal in Kenya unless the mother's health is in danger. But doctors estimate that nearly 500,000 abortions each year take place in Kenya, the majority of them unsafe. Leila Abdul Khair Isaac is the Chief Executive Officer at the Youth Voices in Action Initiative, a women's reproductive health advocacy group. She says there are too many stories like Katana's and says the group wants to help young women dealing with unplanned pregnancies to make better decisions. Women and girls, most of them, they don't have information on reproductive health. We also provide information on the abortion complications, the post-abortal care, and the issues of the patient's rights, like their rights in terms of them to access reproductive health services. The group trained skilled hair braider Emily Nasubo to talk to clients about reproductive health. She says the heartbreaking stories of women and girls going through painful abortions motivated her to support the initiative. This program aids in educating and developing them intellectually. They learn self-awareness and self-care strategies. Even when they are in doubt, they come back for support and guidance. In the past 6 months, Kilifi County Referral Hospital recorded at least 500 cases of post-abortion treatment. Kennedy Miriti coordinates the hospital's reproductive health program. He says the death rate among pregnant women in Kenya is very high. We are also exploring on what are these causes of maternal mortalities that we have not identified that are causing all those mortalities out there. And definitely abortion is one of them.
Doctors estimate that roughly 7 women and girls die every day in Kenya due to unsafe abortion, and thousands more are hospitalized. Halima Gongo, VOA News, Kilifi County, Kenya. Thank you, Halima Gongo, for that report. Well, proponents of legal abortion believe abortion is a safe medical procedure that protects lives and often tied with women's rights and gender equality. To understand their argument, we invited Martin Onyango, Associate Director for Legal Strategies for Africa at the Center for Reproductive Rights. Onyango is also an international human rights practitioner and women reproductive rights litigator. He's joining us via Zoom from Nairobi, Kenya. Welcome to Our Voices. Thank you very much. It's a pleasure to join all of you in this conversation. It's a pleasure to have you too. So as we watched in the previous report, according to WHO, unsafe abortion is one of the preventable causes of maternal deaths and also morbidities in Africa. So why are the two related? The two are related. Unsafe abortion contributes to about 13% of all maternal deaths on the continent of Africa. And this number rises in some countries. And in countries like Kenya, unsafe abortion is the third highest cause of maternal mortalities in the country. And so why is unsafe abortion contributing to maternal mortalities? Africa bears the disproportionate level of mortalities from unsafe abortion because of the restrictive abortion laws, the weak health infrastructure, limited access to health care, and that then forces many women and girls who qualify to access safe abortion services to seek unsafe services offered under no supervision, no guaranteed quality, leading to the mortalities and morbidities arising from the unsafe environment. And so unsafe abortion and maternal mortality are tied to the hip because unsafe abortion is a leading contributor to preventable deaths of women on the continent of Africa in countries including Kenya. So, Mr. Onyango, beside say unsafe condition, you also have pro-life activists that says that life begins at conception and having abortion means having, means a murder. What do you think about that? Thank you very much. When life begins, or the question of murder is either philosophical or a legal question. But when we talk about safe abortion is a healthcare service that any woman or any girl may need at any point in their life. And let us not forget that all pregnancies are never wanted pregnancies. Among the leading causes of pregnancies on the continent is sexual violence, rape, and defilement. And therefore, the public health approach, the protection of the right to health and the right to life of women and girls necessitate the need to provide safe abortion as a reproductive health care to those women and girls. And therefore, the argument of murder or killing does not arise because murder is a defined criminal offense and it occurs under certain circumstances. And that argument is more a moral argument rather than a legal argument or a health argument. It is not about the preservation of the health or the life of the women. So are you saying that at any point this woman should have the right to abort, whether it's 1 month or 9 months, let's say? Thank you very much. That women should have the right to abort when allowed by the regulating framework. And ideally, where we are all seeking to get to is an environment where women control their bodies, where women control their reproduction. However, the reality we are living with in the continent is that every country has
a set of regulation on when abortion is accessible. Correct. And Africa as a continent has set a continental standard of when abortion is accessible. Okay. And abortion now, has Mr. been Wonyanga, defined let me as step determination in briefly. before viability. I understand. Let me step in briefly. Well, one of the pro-choice arguments is that a woman should have, as you said, the full autonomy to her body, and abortion should be her personal choice. But the counter-argument to that is that the right to life, the right to that baby, should outweigh the right to an individual. As an expert, human rights expert, what is your take on that? Thank you very much. There are two conversations that many times get confused. The public health approach, abortion as a reproductive health right, a health need to preserve the life and the health of the woman, versus the conversation that is coming from the so-called pro-life group. And the argument then loses who are we protecting? And two, it then necessitates a conversation about, can we recognize the right, can we give fetuses rights superseding the rights of women carrying those pregnancies? The answer is that no, this is recognized not just in international human rights instruments, but also in national laws, that the primary concern of protection, both in public health, but also in law and human rights, is the woman, and therefore it is the rights of the woman, the interest of the woman that will supersede any interest in the life before birth. Thank you, Mr. It cannot be that the fetus interests overweigh or rank higher than the rights of the woman that is carrying the pregnancy. Thank you so much for sharing your view, Mr. Martin Onyango, Associate Director for Legal Strategies for Africa at the Center for Reproductive Rights. Thank you for joining us. We appreciate your contribution. It is now time for a quick break. When we come back, we will hear arguments from the other side of the debate identified as pro-life. Before we go, we also would like you to share with us what you feel about the debate on abortion and whether it should be a legal option or not. Share your thoughts on our social media platforms. We are on Facebook, Instagram, and X, and our handle is at VOA Africa. Use the hashtag VOA Our Voices. We'll be right back. Stay with us. In times of change, when the world seems uncertain, and what we hear doesn't reflect what we see, we seek the truth. When we are told only part of the story, we lose trust. In moments of crisis, our dreams, hopes, and wishes for a better tomorrow depends on a free press. At Voice of America, we bring you the stories that people take risks to see. We connect the world and unite it with truth. At Voice of America, we show you the whole picture. You're watching VOA's Red Carpet. My name is Jackson Vunganyi. Thank you so much for joining us each week right here on Red Carpet. We bring you the latest in health, wellness, sport, beauty, medical breakthroughs. Healthy Living cares about your well-being. What are the main health concerns in Africa and around the world? Find out the latest on coronavirus. Connect with our experts and ask them questions. How long does the virus stay? Join me, Linor Moudou, in Washington, every week on Healthy Living, right here on VOA.
Welcome back. You are watching Our Voices. Today we are discussing the abortion debate in Africa. Anti-abortion advocates say life begins at conception, making abortion a murder. They argue increased access to birth control, health insurance, and sexual education would make abortion unnecessary. To look deeper into this argument, we invited Anne Kioko, a Kenyan pro-life activist and campaign director at Citizen Go, which is an international advocacy group that promotes life, family, and liberty. Ms. Kioko is also joining us via Zoom from Nairobi, Kenya. It's a great pleasure to have you with Our Voices. Thank you so much for having me. Hello and welcome, Ms. Kioko. So I'm going to go right to it and ask you the same question we asked our previous guest. Tell us why abortion is considered a murder, or how does it deprive the human being from the right to live? Well, thanks for that question. It is simple biology. Life begins at the moment of conception. And once life begins, we are supposed to protect it, promote it until the moment of natural death. So abortion, what is abortion? Abortion involves terminating the life of a preborn baby before its due time. A pregnancy is supposed to go until 9 months in a normal situation. But we see a lot of pro-abortion advocates or pro-abortion people who think that they have the right to end the life of this preborn baby before it's born. And all of us came from all of us were conceived, all of us were carried through pregnancy, and that is why we are born, that is why we exist. The same way we cannot kill an aged person, the same way we cannot kill a handicapped person, is the same way we cannot kill a vulnerable child who is in the womb of a mother. And I'm so proud because in Africa, so many African countries are protecting this right to life from the moment of conception, including where I am right now in Nairobi, in Kenya, where the Constitution states that life begins at conception and everyone has a right to life. And let me ask you on that point. One of the arguments to that is that a woman, in case of rape or incest or medical condition, and some even take it to economic and other issues, still want to have abortion, and lack of access to safe and timely abortion care endangers a woman's life. So what is the pro-life stand on that? Okay, let's first discuss the issue of rape, which is a very unfortunate situation. So it's according to me, rape is a crime, is a very violent crime. And all the perpetrators must face the full force of the law. According to me, if it were up to me, they should face life imprisonment. And I'm proud of countries which have taken action and have a sexual offences law, including Kenya, which has a Sexual Offences Act and punishes perpetrators. It is a very unfortunate violence that any woman can face. And most of these rape cases sometimes are done by people we know, intimate partners, or even husbands or boyfriends. And I know it's very unfortunate. But then when a baby comes in such kind of a situation, are we supposed to kill the baby in the pretext of solving the trauma that was caused by rape? I would really think that we cannot solve a trauma with another trauma. We cannot solve violence with another violence. We cannot impose abortion to a rape victim who already is suffering the very unfortunate trauma imposed by a rapist. We cannot do that. Instead, what I would advocate for, what we advocate for here in Kenya, what we advocate for here in Africa, globally, is that I understand. Is that rape victim needs to be accompanied. Understood. They need to be counseled. Understood. Well, let us continue this discussion briefly in a second. But before that, let us now hear from people in West Africa
what they think about abortion on this debate. Our reporter Timothy Obuezu talked to residents in different age groups in Abuja, Nigeria. We have Sandra Ochapa, Goodness Luca, Margaret Ezekuchu, and Happy Mark in our Your Voice segment, and then we'll be right back. From that word alone, we all know it's something that is not right, something very bad. And as a lady, we are not supposed to indulge in that. Yeah, we are not supposed to indulge in that because it's very harmful. And it's very, in fact, it's very harmful. It's not something good, and it's not something we should be proud of. You can damage your womb. Maybe when you get married, after doing abortion, some normally, if they get married, they cannot even deliver because your womb is damaged. So it can also cause so many things in woman's life, health problem and all that. It can also cause fibroids also, but many people don't know about that. Abortion can also take somebody's life untimely and all that. Even when you're not supposed to die, you find out that your life will be taken at that moment. So it's very, very dangerous. If it has to do with life, and maybe probably there's a life that is at stake, well, I think it should be done. But if there is anything that can be done to prevent that abortion being carried out on the woman, I think it should be done. Now let's get back to the discussion. What is your take on when it comes to medical condition, when a woman has a medical condition? What do you say about that, and what is your experience on other countries on the continent, their attitude on this? Well, when it comes to medical conditions, I'm sure medical doctors would agree that there's purely no medical condition that allows a person to go directly to address a situation in thinking that the best way to go about it is eliminating a child or eliminating a preborn baby. We should go in, or we should address this medical issue, whatever it is, with an aim of saving both the baby and the mother. In a medical situation, we should not go there saying that we have to eliminate the preborn baby to save the other. But I advocate for saving both the lives of the mother. It's very important we save her, because without her, we can't save the life of the child. So, but what we are seeing today is so many elective abortions, people creating situations whereby they just want to, if for example, they have nausea, which is really a symptom of a pregnancy, or they create a situation where they go for elective abortions. And this is what is happening in those countries where abortion is legal. And I also want to say that however we state it, even if abortion is legal, it can never eliminate the fact that it kills a preborn baby. Okay. It makes a woman a mother of a dead. It makes a woman a mother of a dead baby. Abortion has side effects. Thank you for your perspective on that. This is where we end our show. Our special thanks goes to Martin Onyango, Associate Director for Legal Strategies for Africa at the Center for Reproductive Rights, and Anne Kyoko, Africa Campaign Director at Citizen Go. It was a great pleasure having you both on Our Voices. Be sure to watch Our Voices on the VOA website at voaafrica.com or on our YouTube channel, where you can catch up on the latest episodes and the world's top news stories. Last but not least, we thank our editorial and production team on Our Voices. Be sure to continue the conversation on our social media platforms. Until then, thanks for tuning in.
This week on Straight Talk Africa, rapid urbanization is spreading across Africa and so-called smart cities are emerging. They're based on innovation and promise to fuel economic growth. Are smart cities the new trend on the continent? Will they create better living conditions for the rising middle class? How will smart cities serve their citizens? Straight Talk Africa starts right now. Welcome to Straight Talk Africa. I'm your host, Vincent McCory. Urban centers in Africa are growing at a very fast pace. People are flocking to them, seeking opportunities to better themselves. By 2035, 100 African cities will have over 1 million people and will be home to about 21% of the continent's population. Those cities are expected to generate more than 60% of Africa's GDP. That's according to research by the Economist Intelligence Unit. Now, a recent trend we're seeing in a number of African countries is the emergence of the smart cities. What are smart cities? Joining us to help us better understand this is VOA Africa technology reporter Paul Dio. Paul, so hello, what are smart cities? Well, thanks, Vincent. Smart cities, the concept of smart cities has been around for a while. It's just that in the last 10 or 15 years, it has exploded. Why? Because of urban migration. There are a lot of people who have been moving into cities, and now these cities that were constructed before the colonial era or predating back then, they can no longer accommodate people. Now countries are trying to figure out how to accommodate these people. That's why they're coming up with the concept of smart cities. But simply put, smart cities are driven by technology, AI, or advancement of these new technologies help to drive these cities as we know it. Now, there are concerns, though, of living in smart cities, especially as pertains to technology, because technology has become so invasive, but also to some it's a kind of a risky place to be. Yeah, you make a greater point there. Yes, there are a lot of concerns when it comes to especially data, because most of these smart cities drive their livelihood on data. For example, let's say if it's how traffic is entering into the city, you want that data. How people are using or conserving energy, you want data. So anybody can take advantage of that. But from what we know now, most people who are using this data, they're using it for the good. We have not had incidences where some people have taken advantage of this data to do harm, especially when it comes to like national grid, tapping into hospitals. But for example, the cities, let's say Cape Town. Cape Town is one of those smart cities that leverages its data to improve the city, to do housing, to figure out how to police the community, to build new schools. So we've seen when data is used very well, it can help to urbanize some of these smart cities that we are talking about. Interesting you referenced Cape Town, but there is evidence that more of the older cities across Africa are making efforts to transform into smart cities, besides, of course, building cities right from scratch, as we're going to discuss further in a moment. Yeah, that's a great one. Let me put it this way. We've had an advantage. The technological advancement, we've had an advantage of that. Compared to the Western world, we did not have that infrastructure. In the Western world, people had the infrastructure. So the difference between here and over there is that here they're doing more gentrification because they had infrastructure already existing. They cannot build smart cities. They have to build around existing infrastructure. When it comes to Africa, we did not have that infrastructure, so we are leveraging on technology. In some cases, we have gone and recreated or built brand new cities like Konzo, like Echo, like New Cairo, places where people are tapping into technology. The other point I could make is the intellectual balance of power has been shifting in our favor, meaning that
We have access to the internet. We have access to technology. We have access to the best engineering schools, the best architectural schools. So Africans are also tapping into that to make sure that they are part of this global community where exposure is everything. People are able to leave their villages, go to Beijing, come here to Washington, and learn from the best examples. So, and because of that, they are able to take that knowledge back to their home countries and come up with these smart cities. Superb. Paul, thank you very much for those insights. Now, smart cities in Africa are at the conceptual stage and others are being built now. In Rwanda, we have Kigali's Vision City, an upscale residential contemporary living community. In Senegal, there is the futuristic Akon City, a project of Senegalese singer and entrepreneur Akon. He says he wants buildings to look like contemporary sculptures. In Ghana, we have Accra's Hope City, intended to house the continent's largest skyscraper. It's a project of former Ghanaian President John Mahama to be realized in the future. And in Kenya, we are witnessing the creation of a new city between Nairobi and Mombasa, the Konza Technopolis. With us today on Straight Talk Africa is the CEO of the Konza Technopolis, John Paul Okwiri. Welcome, Mr. Okwiri. Thank you, Makori, for hosting me for this great interview. Well, I really appreciate it. Thank you. Yes. So let's start right there. You're developing a city right from the ground up, and it's now called Konza Technopolis. Can you help us understand the concept behind this? No, thank you. Thank you for hosting me for this interview. Konza Technopolis is a smart city. Konza Technopolis is a concept derived from the Kenya's Vision 2030, which was a national blueprint strategic project that envisioned to do various projects for the country to ensure that Kenya would move from a low-income country to a middle-income country by the year 2030. Konza Technopolis is one of those conceptual projects that the government of Kenya has envisioned to be the drivers towards this achieving the middle-income country by the year 2030. It's a smart city. It's a master planned smart city being developed from scratch, from a green field. Yeah. And Konza Technopolis is going to ensure that as a country, we move towards knowledge-based economy, away from the conventional industry-driven economy, agricultural-driven economy, to one that is our research and development driven, where we will be able to commercialize knowledge and innovation. Thank you. And now, you know, some who are watching, say Kenyans, are very curious. You're building this city in between Nairobi and Mombasa. What will make it such a unique city compared to those two? What is it that a person who comes to that city to visit will see that will be different than what they see in Nairobi, in Mombasa, in Kisumu? Konza Technopolis is different from any other city you can see in Kenya, in that it focuses on three major clusters. That is ICT and ICT-enabled services, life sciences, and engineering. All these are driven by technology, research and development, and also commercialization, commercial activities. So Konza is different from any other city that we'll see around Africa or in Kenya because of these three main clusters. And this is because Konza wants to ensure that as a country, Kenya, we move away into knowledge-based economy. You look at countries like Malaysia, Korea, where now they are more technologically driven and innovation driven. The economies are, the GDPs are driven by technology, as opposed to in Africa and in Kenya, where our economy is still majorly driven by agriculture, industry, and tourism.
So Konza Technopolis is this futuristic city that will ensure that as a country, we achieve this. And that's why we've been able to implement a master plan that was conceptualized through the support of our development partners called Master Delivery Partner that was led by Tetra Tech, which is an American consortium of consultants who are experts in master planning smart cities. And since then, we've been able to implement that master plan and guidelines that were developed in the year 2016. We've been able to implement and ensure that as a Technopolis, one of our anchor tenants as a Technopolis is a university. That is the Kenya Advanced Institute of Science and Technology, which is a graduate-only university and focuses on research and development, science, technology, engineering, and mathematics. And this will ensure that as a country, we are able to create more innovations. We are able to commercialize these innovations. We are able to move our country from an agriculture-based country to a country that is based on more innovations and more commercializations of startups. And this is the vision that Konza Technopolis will provide. Yeah. We've also been able to develop a state-of-the-art national data center. And data being the oil of today, Konza Technopolis is leading in ensuring that we are able to find a hosting environment for the data that will be driven by this research and innovation. And being data being the oil of today, if we can utilize this data to ensure that we create more innovations and commercialize this data, then we as a country will be able to move from an agriculture-based economy to one that is knowledge-based. Thank you. Well, it's time now for a short break. When we return, we'll continue our discussion on the Konza Technopolis in Kenya. Stay with us. In times of change, when the world seems uncertain, and what we hear doesn't reflect what we see, we seek the truth. When we are told only part of the story, we lose trust. In moments of crisis, our dreams, hopes, and wishes for a better tomorrow depends on a free press. At Voice of America, we bring you the stories that people take risks to see. We connect the world and unite it with truth. At Voice of America, we show you the whole picture. Health, wellness, sport, beauty, medical breakthroughs. Healthy Living cares about your well-being. What are the main health concerns in Africa and around the world? Find out the latest on coronavirus. Connect with our experts and ask them questions. How long does the virus stay? Join me, Linoch Mudu, in Washington, every week on Healthy Living, right here on VOA. The U.S. Supreme Court's historic decision to limit abortion rights, there has been a wave of abortion-related policy shifts around the world, including in Africa. On this week's episode of Our Voices, we will look at the different perceptions and beliefs relating to sexual and reproductive health and the ongoing pro-choice and pro-life debates on the continent. Join the conversation each week right here on Our Voices. Welcome back. We are discussing the Konza Technopolis in Kenya. With us is the CEO of the Konza Technopolis, John Paul Okwiri. Now, Mr. Okwiri, let's go beyond concept
dreams and, this kind of a grand idea and talk about some realities. There has been disappointment in many cases with even, some of the best ideas in terms of sustainability. We've seen cities, even the existing one, like Nairobi and other parts of Africa, grow haphazardly, no planning, no sustainable kind of order. In terms of guarantees, what is being done to make sure that in the future that city maintains the kind of concept that led to its creation, and that there won't be interference by either real estate developers, politicians who have different ideas, and perhaps the planners of the city? Thank you. Now, for sustainability of our master plan, we have ensured that we've developed guidelines that we use with the investors when they set up, when they step into the city for investment decisions. We ensure that the guidelines that have been developed and approved that guide the development of each structure in the city. We've also worked with the county governments, the neighboring county governments of Machakos, Makueni, and Kajiado, and ensure that with a 10-kilometer radius of the city has also been master planned, and a plan has been approved by the 3 county assemblies. Machakos has already approved, Makueni has also approved, Kajiado is working on the approval, and this will ensure that 10-kilometer radius around the city is also planned so that we avoid informal settlements that will come out and sprawl around the city, making it look bad in as far as physical planning is concerned. So we've physically planned the surrounding areas to ensure that we are able to sustain the development of the smart city of Konza Technopolis. We've also ensured that we've developed a building code for all the investors who set up in the city, so that all the buildings in the city will follow a certain code of construction, ensuring that sustainability is maintained. All the buildings in the city are required to achieve Green Star certification, LEED certification, solar use on the rooftops, ensuring that the facades, the ventilation is natural ventilation is utilized in as far as orientation of the building is concerned. All these are aspects to ensure that we build a sustainably sustainable. That sounds really good. But sometimes you also base some of your observations on what is ongoing. For example, we know that this city is going to fall under the jurisdiction of certain, administrations, and always there's a political connection to these cities on how they're run and who is benefiting in which way. So, for example, when you talk about codes, we've seen not long ago there was a lot of debate over the violation of codes, construction and building codes in even parts of Nairobi, whereby this neighborhoods that were supposed to maintain certain type of housing, certain heights of houses, were obviously ignored by the same city officials, and they allowed real estate developers to do whatever they're doing. So how do you do this, especially given that there will be 3 different administrative jurisdictions involved in this city's kind of administration? How do you guarantee that there won't be that kind of violations by politicians who have different agendas than yourself? Oh, thank you. Okay, so what we've done, and you rightfully stated that Konza Technopolis has transitioned through
three administrations. The first one being the late President Mwai Kibaki administration that established the Vision 2030 and conceptualized Konza Technopolis. The second being the Big Four agenda by His Excellency Uhuru Kenyatta. And now the third administration of His Excellency President William Ruto under the plan, where we are implementing the digital superhighway, and Konza being at the forefront of this implementation of the digital superhighway. What we've done is to ensure that Konza, the concept of Konza Technopolis is anchored in law. We have developed a Konza Technopolis bill, which is currently at the floor of the House in Parliament, undergoing the second reading. And very soon we'll have an Act of Parliament that establishes Konza Technopolis. This will ensure that all the codes, all the building, the guidelines, the development guidelines, the master plan will be anchored in law. And this will ensure that for whatever administration that will come after, then everything will be included and ratified in law. So that is one aspect that we've done. The second one being Konza being a political project as a result of political strategy. We've ensured that we worked also with our key stakeholders, the national government through our Ministry of ICT and Digital Economy, the county governments, the neighboring county governments of Kajiado, Machakos, and also Makueni, to ensure that they also support in the physical planning of their various counties. And in that, it means that the impact of this development of Konza Technopolis will be felt also in the counties. And this means that also the counties will be able to benefit from the development of the Technopolis, and also ensure that they also follow suit and also develop similar technopolises. Yeah. In the bill, you realize that Konza Technopolis the law is proposing that we will have more technopolises being established also in the counties. This will ensure that as a country, we now embrace the concept of developing new cities each and every time. So this will be like a model, in other words. That's what you're saying. Yes, this is a model. Yeah. This is a model, and that is the vision of the Technopolis. And that is the vision that we've included in the bill, to ensure that as a country, Konza Technopolis does not become the first and the last smart city to be developed in Kenya. Yes. In terms of, I know it's supposed to be a mixed-use city, supposed to have business centers. You've called it the Africa Savannah, and also it should be having residential, houses and complexes. The question is, does it include everybody? Is any Kenyan able to come to that city and reside there and work there? Or is it going to be of a particular group of people, a certain class of people? I mean, there are people out there who may be concerned about that. Yes. So thank you for that. You know, Konza is an investment destination. It's a 5,000-acre piece of land that belongs to the government. And the government mandated us as Konza Technopolis Development Authority to build the basic infrastructure. And government has already invested in the basic infrastructure. We've been able to master plan and develop that infrastructure in as far as what investors would require. We've also ensured that Konza Technopolis is a special economic zone, thereby being able to benefit from the tax incentives that is provided for in law. That means that investors are now free and ready to join the Technopolis. Right now, we finished with the basic horizontal infrastructure. We now want to welcome, and we are welcoming investors to come put up the vertical infrastructure. With the vertical infrastructure, it means we'll be able to have schools, housing, mixed uses, commercial buildings,
residential or first residential buildings. We have universities and schools and also social amenities. And this means that each and every person in Kenya is free. In Kenya and around the world is free to come to Kwanza, live, work, and play. And in terms of the commitment so far, how far are you in terms of getting the commitments for investors so that this does not end up being one of those cities that are constructed and then end up not being occupied or used to the full? We have been able to implement infrastructure in the phase one of the Technopolis. The first one of the Technopolis is about 600 acres. Within the 600 acres, we have 147 parcels of land that is available for investors. Out of the 147, over 100 parcels have already been allocated to investors. The land conveyancing process takes about 18 months from the time when an investor walks in to the time when the investor is able to register the sublease, and to the time when the investor is able to mobilize and break the ground. So most of these investors are in between these various stages, and we've been able to have those that have already been issued with construction permits, meaning that they are able to start construction anytime. One of such investors... Yeah. Yes, go ahead and mention one of those. I was curious to hear who are some of those. Yes, one of those investors, and in this case we're talking about private developers, not government-led project like the KAIST digital. We're talking about private-led investors. One of those investors is Riara University, which has already broken ground and is establishing their main campus in the Technopolis. Riara is an innovation-led university, and it has found it at the right ecosystem to be able to move their campus from Nairobi to the Technopolis. We also have about other 5 investors whom we've already issued with construction permits, ranging from investors interested in technology solutions, housing. We have an investor who's coming up to put about 200 units of housing. We also have an investor who's coming up to put industrial go-downs so that we are able to set up our light industrial zone. So all these investors have been issued with the construction permit, and within this year, we'll be able to see 5 more investors breaking ground. In the meantime, we have and we have operationalized a national data center, which is Tier 3, uptime certified in as far as sustainability is concerned. We also have the anchor tenant, that is the Kenya Advanced Institute of Science and Technology, whose construction is completing in December, and will be able to admit students in May next year. That means the ecosystem of the Technopolis is set to grow organically. We have also been able to get sufficient support from the Korea government through the Korea Exim Bank that is coming to establish the digital media city. This is a state-of-the-art 160-acre investment that is going to set up a state-of-the-art Nollywood, all Hollywood kind of facility for our film industry, animation, software development, fashion, art, to enhance our creative economy. And you know what creative economy can do for a country in as far as talent is concerned. And this is the direction that Kwanza Technopolis is leading the country. Just one question. So who's going to run it eventually? The digital media city, right? Yes, the entire city. The entire city. Yeah. Yes, thank you. Okay. Right now, our mandate as Kwanza Technopolis Development Authority is to establish the basic infrastructure and ensure that we are able to set up the ecosystem. As soon as we have residents in the city, the governance structure will change, and it will change to suit the residents and to suit the citizens who will be Technopolis. At some point,
Maybe based on how the situation will be, maybe we'll have a mayor running the city, a governor running the city. Oh, great. A governor running. Governor and Mayor, yes. Thank you very much. We have to leave it right here. Thank you, John Paul Okwiri, for the thought-provoking discussion. We appreciate your time. Thanks to our affiliate stations for broadcasting Straight Talk Africa across the continent. Now check out Straight Talk Africa on social media. Like us on Facebook, follow us on X. Be sure to also watch us on YouTube and let us know what you think. I'll see you next time. Termination of pregnancy is a very painful topic for most. However, according to the World Health Organization, around 73 million induced abortions take place worldwide each year for economic, social, emotional, family, and other medical reasons. Nevertheless, the attitude towards abortion is strongly tied with a range of moral, legal, medical, and other religious issues that sparks intense debate in many countries. Hello everyone and welcome to Our Voices. I am Semenyi Shekoye and I'm joined by my co-hosts Oriani Tangshaka and Jininiwa. Today we will discuss the ongoing debate and key questions related to abortion in Africa. But before we get into the discussion, we would like to state as co-hosts of Our Voices, we do not take sides on the abortion debate. And the points that will be raised by the guests do not represent the views of Voice of America. With that, let's get into the discussion. Yes. So we often hear these two terms commonly used, pro-life and pro-choice in the abortion debate. So let's start by breaking down the difference between these two terms. So the terms pro-life and pro-choice, they are used mainly to describe being against abortion access and for abortion access. So the people who want abortion to be illegal and inaccessible, they are called pro-life people. And according to Britannica's pro-con website, the pro-life people have their own arguments, and some of them are life begins at conception, so abortion is a murder. They say legal abortion promotes a culture in which life is disposable. And instead of legalizing abortion, they argue for increased access to contraception, birth control, health insurance, and sexual education. And they say that way abortion will be unnecessary. So these are some of the points I gathered. And in the case of pro-choice people, they argue for legal access for abortion, that women have a moral right to decide what to do with their bodies,